Y loke boso nan a cabi wak esaki ta e crew di Nos Mainta cu ta haci posible pa boso televidente disfruta di Nos Mainta. Sigui nos tur djaluna, djarason y tambe djabierna a traves di Telearuba, canal 13. Un felis mainta, bon bini na otro edicion di Nos Mainta. Nos ta awe djabièrna, danki Dios ta djabièrna, ta fin di siman. Pa nos ta un placer den nomber di Smith and Dollars Coffee nos desea bo un dushi dia. Ya Papa Dios danki manera Xiomara ta bisa nos y cora nos tur mainta. Gradici Señor cu awe balanta atrobe pa asina ki bo enfrenta otro dushi dia. Pa nos ta un placer. Nos ta awe bibo y directo for di Do It Center aki na Shaba. Super Do It Center pasobra ta supermarket tambe caminda cu awe nos bay tende oferta special y cu un broche di oro nos ta yamele pasobra el a yega el a yega. Bon dia, con a bay? Feliz y contento Licia pa permiti nos ta aki na atrobe. Sigur cu si, felizmente pa boso, pa tur hende cu ta bezig ta wak e programa. Kon a bai? Konta mi. Nos ta kontento di a drenta aki den, pasobra e ambiente di Pasko ta aki den, ambiente fin di aña ta aki den, Ivan. Nos a sinti nos na kas. Aki rato nos ta den un departamento ful bon ekipá pa tur loke ta kas. Manera Ivan a pidi mi kaba pa pone esaki riba e wish list pa Santa Claus. El a bisa laga mi menshon'é ke ke un grill asina grandi pa Santa Claus regal'é. Ke men tin hopi regalo aki den. Dus el a duna be detayes. Mi wish list un riba mesa. Te tras mi. Te. Esun pa tras era. Ah, ok. E chikitu? Sí. No, esaki ta mihó. Esaki ta e kaba den kurá. Ah, no, ta pakiko bo ke mas anto, Ivan? Esun e no. Ta be sinta i chill i bira su karni. Pero bo mai sa ku Ivan tin unu di duet asina aki i nunka invita mi pa grill. Licia konta nos, e temporada aki ta e temporada mas dushi, nos ta serando un otro aña i nos sa por ehèmpel aki na na Shaba na Super Duet e supermerkadonan tin hopi, e boso supermerkado tin hopi oferta, semper boso tin kampañanan ta goe on, awe nos a skucha tambe di tur lokual ku ta dekorashonnan tambe di Pasko ku nos tin, esei si ta na Kamakuri, Pero por cierto, kidena tin tur cos pa bo drecha cas tambe. Pasobra esaki ta e momento pa renew e cas. Sí, esaki ta e momento. Na nos cuminsa den parti di supermarket, awe djabièrnes, awe nos tin un weekly special nan cu a sali de tanto di groceries, dus nos tin un weekly special di apartamento di carni, di berdura, den tienda, den beleg, den etcetera. Dus si bo subi nos Facebook page, televidentenan subi nos Facebook page, ya nan por wak e specialnan e caba. Tambe nos tin special di apartamento di hardware. I building materials. Dus den tur departamento nos tin un tiki pa tur hende. Semper tur siman, henter siman tin special aki nan na Do It. Sigur, ami ta recomenda bo bira miembro, no? Bira miembro di di Do It Center. Ey, probecha. Prome ke e bira einan riba Facebook ya ku bo tine den bo mail. Si, i si. E ta pop up riba bo celular. I bo ta wak e specialnan ku tin i atrobe ora ku bo ta hasi compras komo member bo ta haya extra, extra beneficio, extra descuento, prijs special. I riba dje bo ta spara e puntonan, ku despues bo ta bolbe kumpra usando bo puntonan. Exactamente. Ayer mi acorda riba Ivan pasobra mi Serio? ta atende un cliente ora cu ta pagando y di laga mi usa mi puntonan. El a sali bay sin paga. Mi dushi mi era feeling pa bay sin paga ta si. Dus esey tabata e ta hopi leuk pa experiencia esey. Dus nos ta conseha tur hende atrobe pa bira miembro download e app riba bo celular Do It Center Aruba. Welke instructies si bo pega bo ta bin bin cerca nos na customer service nos ta Nan ta yuda bo gratuitamente. Ke men no di preocupa bo p'esey y e ta bay hopi facil Ivan y haci bo compras ki den ta dushi hom. Ami lo pasa henter un dia ki den Alicia. Tin hopi cos pa wak. Traha un lista bin ki den. Y ya cu nos papia tin members, laga mi menciona esaki di biaha na mi tira den laira Black Friday awo. Tin Black Friday special pa members tambe. Dus nos tin e special pa. Tur cliente, pero esunnan cu ta members, e Black Friday biaha aki, nos tin Black Friday special pa miembro tambe. Members! Dus, bo ta na tempo, si, bo ta na tempo pa core bira miembro y pa bo haya diferente special cu ta bay tin na Black Friday. Yvette, prepara bo bin cu Ivan, no laga bin su so, pasobra bo tambe ta bay shop cu su karchi. E ta cool, e ta cool toch, si. Asina mes, asina mes. Pero e ta dushi, e ta hopi ke. Bo sa tin un un ventaha mas di ta ora ku bo tin e karchi, bo ta miembro, bo ta bo ta konektá na Do It Center. Algo ku sosodé ku kualke produkto ku bo tin ku despues di dos, hopi biaha bo ta kumpra i bo ta benta bo resibo na afó. Ta tur biaha bo ta warda resibo. Anto loke ta hopi nice esaki bo ta haña tur den bo mail. Ke men e ta keda digitalmente wardá den bo sistema. Anytime bo por bai bek i bo tin bo mail. Bo ta print bo resibo. Kere mi ta kosnan ku kosnan tin biaha bo no ta pensa riba dje pero e tin su benefisio. Klaro si bo ta hasi bo accounting bo ta hou bei bo bo por pone tur lokual ta bo gastunan pa luna esaki ta yuda bo tambe. Tremendo I tremendo. kono ku por ehèmpel mi ta bisa atrobe bo tin e benefisio ki nan na due di ta un membership di konta ku tur e specialnan i manera Lisha ka menshoná e adishonal akinan di Black Friday tambe ta algo zuiver i nos sa ku bosonan Black Friday ta the place to be pasobra Ey, di ora ku boso habri mainta tempran, tin hende pará kaba ta wara pa boso habri. I e aña aki mi ta bisa atrobe e ta the place to be. Dus nos a kumsa pone kambia e teaser kaba riba nos social media, dus nos a kambia nos Facebook cover, tur hende sa ku Black Friday i logicamente bintinuebe nos ta habri shetor pa nuebor, pero tin surprises ta bin. Adicional. Adicional tur e dianan aki. Dus please like nos Facebook page Doet Center Aruba of e nos Instagram Doet Center Aruba pa bo kumsa wak tur loke nos ta trese pasobra tin hopi surprises na kaminda. Awo Liesje e orarionan ta kambia e temporada aki? Nos tin ora awor aki nos tin te ku nuebe or dus akinan na Shaba ta habri ku nuebe or Kamakuri ta habri te ku shete or anochi djadumingo tambe nuebe pa dos Savaneta tambe ta habri te ku seis or djadumingo tambe nuebe pa dos. Nos ta pending pa asina cu nos e luna bolter pa december pa nos wak e schedule pa nos adjust e oranan ta esey tambe tur hende lo wak I tambe nos riba sa nos cu social hopi media. biaha boso tin gaitas, ambiente, Sí, musica, no cuminda ta bay crioyo. keda sin falta esey. Ah, bo sa e mi gusta. I laga ya cu nos ta den aire na mi menciona di biaha otro siman 22 di november Super Duet Center kina na Shaba ta bay cera trempan nos tin nos private eventsnan tur aña dus e biaha aki nos tin 13 aña aki I djabièrnè otro siman 22 di novèmber ta e promé, dus nos ta bai sera shete ora i mei, dus mi ker a avisá trempan pa tur hende sa i ku e klientenan tambe pa nan no rabia ku nos ku nos ta sera shete ora i mei, pero p'esei nos ta avisá di trempan un siman promé ku otro siman 22 di novèmber nos ta sera shete ora i mei akinan na Shaba. Nan mag di bai bai kome, Christmas dinner, na event, interkambiá di regalo. A mi kier esaki como regalo. Mi no ta trahador Nos pero tin mi ta. private events, mi ban pone corporate events. Dus e Doe Center ta sera pa companianan. Ja, E nos oké. ta sera pa e e doño di compania ta gun su empleadonan pa bin shop full anochi nan so. Nos tambe ta bini, Ivan? Sí, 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 sí. Mi ta bai esaki. Laga Tele Aruba contact mi, nos ta organisa nan corporate events aki den. Atencion Tele Aruba, nos tambe ke haci un shopping spree. Pero esaki ta algo hopi great cu bo ta wak e companianan ta honra duna danki na nan empleadonan. Mas aun tur esnan cu a destaca full e aña kinan. Di nos, nos sa cu Andrew lo ta e empleado di tur luna, ke men e lo haya e shopping spree. No, pero asina aki bo ta duna danki. I mi ta haye un danki bunita, pasobra tin mihó lugá ku nan a kis pa hasi el aki nan na na Super Duet. Por por sierto, aki nan ta Super Duet, so tin supermerkado. Ami ta imaginá mi ku un shopping spree kaba, Ivan. I e ta Tres será garoshi. spesialmente pa e empleadonan. Dus tin kosnan adishonal e dia pa nan. Dus nan no djis bin shop den supermarket, pero pa nos tin un ambiente. Nan ta bai tin snacks, dus nan ta bai pasa hopi dushi aki den den tienda. Tremendo, hopi nice. Yes. Danki Liesje, nos bai tin Liesje mas aki rato den mas di segmentonan Sigur ku si. Pasobra nos tin ku papia riba specials y decoracion di Pasco. Esnan ku no a decora ainda, amo a bisa ku e weekend ke mi tin decora. Ke mi ta pasa Kamakuri. Mester un parikoho ainda. Si, nos a brinda ku shete ora djadomingo nuebe pa dos. Ke mi, no no, e weekend ki te koso, Ivan. Ivan su casa decora henter aña kaba, pero ami mester un pariko pa decora Mi dina. ègt lo a kuminsá ainda, pero e feeling ta yega. Claro. Bo mester sinti el, Ivan, pasobra si bo no sinti awe, bo no ta bai sinti el nunca mas. Ay, aki Semper mi den no bo ta sinti el. tabata competi cu nos bisiña cu ta web. Awe, por cierto, web ta los nan luznan awe nochi Sí, awe oficial. nochi, corecto, sí. Henter e dianan aki nan ta den preparacion, pero sumamente bunita ta keda ta. Ah, ta pesey henter aña bo ta pone bo luznan laga nan sendí pa bo competi cu web. Pero nan tin un ventaha toch. Pero ami ta bo, ami ta bo, pasa cama cura ora bo bay, ora bo caba, busca mas luz, yena bo casa cu luz. Esey ta semper, no? Semper. Semper mi ta haci esey. Hopi great, Lisha. Hopi, hopi nice. Bueno, Ivan, situacion di tempo, bo dal un samenvatting guinano paso ami kier sa si mi por laba auto. No, nos ta bay tin un weekend trankilo. Si? Si, ta un poco mas trankilo cu normal. Tin un, con ta bisa, tin un masa di aire humedo den nos region. Esey ta haci tambe cu awa ta yobe sporadicamente. Awe loke nos ta bay tin, si, awe ta un bunita luna yen. Ayer a caba e tata hermoso. Oh, e tabata spectacular. Ke men awe nochi Pero e tata straño si, no Ivan? Prome ke solo a baha ya bo tata wak e luna caba. Correcto. Luna, luna ta yena awe tardi cinco or y binti ocho. Luna ta yen, e ora ta e ora exacto cu luna ta 100%, pero nos no ta wak e. Nos no ta wak esey pasobra luna ta sali seis or y un minuut. E ora e ta sali na horizonte, anto e ora nos por disfruta di e luna yen awe nochi. Pero nos ta bay disfruta di dje pasobra e. Exactamente, esey ta cos. Nos tin actividadnan di nubia cu lo stroba un tiki, pero ta yega momento mescos cu ayera. Ta yega momento ke ta habri completo y nos lo disfruta di un luna yen maraviyoso. Y pakiko, y pakiko e ta asina bunita? Pasobra esaki ta e ultimo biaha pa e aña aki cu luna ta mas cerca di mundo. E ta mas grandi. Ke men e ta super moon, nan ta yama e super blue moon, si bo bay ripara e ta bay ta un poco mas blauw. Na Merca, na Merca nan ta celebre como beaver moon, beaver ta un di e animalnan Conoci cu e ora nan ta bay traha nan nan damnan pa prepara pa e temporada di invierno cu ta drentando. Asina ta e super moon aki yama Beaver Moon na e continente Americano. Pero e ta bay ta un bunita luna. Pero amigo Licio, nos tin pensa caba di binse cabo pa bo haci grill pa nos. Nos ta wak for di bo cas. Y di biaha cu bo a menciona over di e tempo cu nos ta bay tin basta trankil probecha so ta bin e temporada di yobida cu awe no ta bay yobe si cu ora bon e dak na cas ta lek bo mester haci algun adjustment na e dak Por pasa cerca nos na un di e dues centernan Savaneta kama cubri of akinan pa prepara pa bo dak ta gesil, bo mester busca sealer, bo mester busca batuband, mester cambia plywood, anything cu ora cu nos tin den stock. Si corecto pa drecha e dak, muraya, algo ta leak den cas. Of si nan kier algun conseho di ki material pa nan usa tambe pa esaki tambe boso tey expertonan ki den nan tey pa yuda bo tambe bisa bo tal cos. Si e momento, mi bisa e cartera ta presta pa bo. Hasi e kambionan ku nesesario pa un dak. Bo por papia kinan ku nan, nan tin kosnan ku sa sta yuda bo temporalmente pa asina ki e leaking stop, anto ora ku kos ba, anto e ta mas mihó, bo ta hasi e trabou kompleto. Pero bo tin ku yega kinan si, pasobra ta. Tin biaha ta bon pa wak e weekly special di Lumber ku ta sali eigenlijk djoeps anochi, pa wak kiko tin riba dje, hopi biaha ta yuda bo tambe pa loke ta kas. Dus bo ta haya un bon deskuento riba esei, e ta na special, bo ta probecha si ta algu ku bo mester pa bo dak, Pa muraya, madera, algo cu bo ta bezig cune, ta benta bon pa wak e weekly special di building materials, pa asina bo por aprobecha di e bon prijsnan ey. Y boso verfnan tambe ta tremendisimo, ke men. Esnan cu ta bay verf por ta paden, indoor of outdoor, tambe tin verfnan special pa esaki. Loke nos a bisa biaha pasa tambe ta e verfnan cu hopi biaha hende ta hopi alergisch pa e holor di verf, no? Correcto. Esey tambe tin e verfnan special cu awendia Hasta Elisha bisa mi bo ta tira un likido den dje, e ferfe en bes di bai hole manera bo ta bisa atrobe e ta hasi bo malo, e ta bai hole dushi. Ke men vooral pa indoor e ta bai hole dushi pa den di bo kas i e no ta molestia bo ku e holo di ferfenan. I ya nos ta papia di ferf, ku ora Black Friday tin specials riba ferf. Dus Black Friday ta kinan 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 si ta bai tin hopi hopi kos. Un kopi bo bisa Spending please pa djaluna kabe en adelante nos social media ta bai tin un algo hopi grandi ta bai sali djaluna dus please tene nos in the loop like nos page pa bo ta al tanto di tur kos tur e beneficionan tin tanto komo non members y members ta bai tin pa Black Friday. Ami ta member ke ami ta bai wak kiko tin pa mi. Hopi bon. Sin mucho mas nos ta bai awor aki pa nos seccion di tempo un rato den nomber di The Specialist. E spesialistanan ku ta chèk bo bista i tambe nan ta chèk bo oido, nan ta hasi esaki kompletamente grátis. Nan ta situá den Cayena Mall na Dakota. Ban wak kiko ta kiko di nos tempu awe. Dia 30 di november ta e fin di e temporada di horcan Atlantico. Laga nos wak un rato ainda kico ta informacion di National Hurricane Center di desaroyonan activo riba lama Atlantico, Caribe y den Golfo di Mexico. Djerason pasá durante dia e disturbio cu tawata circulando den zuid di Jamaica a conbertí den un posibel ciclon tropical y a haña e nomber Nightin. Si e sigui desaroyá, e lo haña e siguiente nomber riba e lista cu ta Sara. Ayera djaweps merdia pa diesdos or i mei National Hurricane Center ta informá cu oficialmente el a haña e nomber di tormenta tropical Sara, net na costa di Honduras. Ta spera cu mal tempo cu yobida y biento durante fin di siman aki rond di su zona. Awe meinta ocho or e ta subi na rand di costa di Honduras cu biento di 85 kilometer pa ora rond di su centro. Tur paisnan rond lo sinti su efecto e fin di siman aki, entre otro San Salvador, Guatemala y Belize. Segun e informacion general di meteo, tin un masa di aire humedo cu ta influenciando nos tempo y ta haci cu tin hopi formacion di nubia cu ta mantene Aruba parcial te hopi nubla y cu chens durante dia y anochi, principalmente den marduga di e siguiente dia pa algun yobida leve cu ta varia di localidad. Awe djabierna anochi nos lo experiencia e ultimo asina yama Blue Supermoon, pasobra luna lo pasa mas cerca di mundo. Na Merca nan ta yam'é awe e Beaver Moon. Luna lo ta yen pa su maximo iluminacion exactamente 5:28 ora local awe tardi y lo bira visibel pa nos aki na Aruba despues di un minuut pasa di 6 di awe tardi. Nos pronostico local, salida di solo awe meinta tawata 6:38. Awe nos tin un dia nublá i sierto momento parsialmente nublá ku algun yobida leve durante oranan di dia i ta varia di lokalidat. Biento ta for di direkshon pariba ku forsa di biento entre 9 i 17 kilometer pa ora. Solo ta baha awe tardi 6:11, nos anochi lo keda nublá i ta spera algun aktividat di strena i lamper den oranan lat. Chèns pa yobida ta leve i ta varia di lokalidat. Biento durante oranan di anochi ta práktikamente swak meskos ku durante dia entre 9 i 11 kilometer pa ora for di direkshon pariba. Laga nos resumí e pronóstiko di e dia di awe 15 di novèmber i kiko ta spera mayan djasabra. Pa mas informacion di tempo bo por subi riba e pagina di Meteo riba Facebook caminda nan ta actualisa e informacion di tempo 2 a 3 biaha pa dia. Since 1822, Smit & Dorlas has been among the most experienced coffee roasters in the Netherlands. Our mission is clear: to roast the best coffee to please the coffee lover of today. With 200 years of experience in the coffee industry, all those at Smit & Dorlas proudly work together to create the most professional blends, upholding superior taste and aroma. Attention to the farmer is also very important. That is why all our blends are 100% certified. Quality beans, attention to detail, dedication, and personal service from bean to cup. That is what we want to share with you in every single cup. Smit & Dorlas, roasted in the Netherlands and enjoyed in Aruba for over 25 years. Nos ta muchanan ku ta krese salí. Nos tin nos kaha di tesoro na Banco di Caribe. Sorry, pa siña nos kon pa nos par. Tra, tras, par, pa yega na tur kos. Asina nos por I nos ta bek akinan for di Super Do It na Shaba. Kaminda ku nos ta bai duna bo mas informashon. Rato pasá nos a duna bo in het algemeen un tiki informashon, pero un di otro mi ta bisa trobe informashonnan hopi importante ku resientemente nos mes ta tin un sekshon di moda, di beyesa, unda nos a mustra e liña di paña aki dennan pa damas, pa kabiero i asta pa mucha ku nos tin aki den na Super Do It na Shaba. Anto e liña di paña akinan ta unu Sumamente bunita, affordable, pasobra esei nos ke menshoná tambe, pero e ta pa tur edat, tur gusto i nos tin un bon notisia pa esei tambe. Lisha, e liña akinan ku tin mi hoon enkantá di paña ku bo ora bo bin kiden bo ta wak ful un departamento ful pero ful bunita en kada un otro ku e kolekshon di bosonan. Sí, esei ta korekto. Aña pasá nos a haya e departamento di clothing nobo. Esakinan ta bin for di Colombia. Nan ta marka Architect, Bronzini i People. Kada un tin nan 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 ya, si bo bisa así mi ta bisa level. Dus bo tin e e básikonan, esun ku ta bin standard. Despues bo tin e moda ku ta senan ku ta kambia pa season, manera nos ta kustumá Pa season nan ta cambia nan nan style, nan modelo. Dus awor aki nos ta en espera di e coleccion nobo cu ta e coleccion di festivo, coleccion di temporada di Pasco pa fin di aña. Dus cu den un un pa dos siman esaki lo ta display aki den nan. Kor bon esaki ta un mi e style cu mi ta bisa cu nos tin ta full diferente loke nos ta custuma di wak caba. Ke men tur tur nos tin e tienda na Aruba cu nos eigenlijk nos tin un standard di paña si bo wak bon. Pero di modelo of style di paña cu nos ta bisti of ta worde bindi y e modelonan akinan e stylenan ta full full diferente, elegante dus colornan bunita ami ta haya hopi bunita e diferente modelonan cu nos ta trece style di paña y berdad e ta hopi hopi bon prijs mes nos tin akinan. Mi kier a menciona cu e prijs tambe ta hopi bon ke men bo por shop pa full famia aki dentro pasobra hasta pa baby tambe nos tini. Cu tu coleccion super cute tambe por cierto. E cabayeronan tambe tur edad bo ta haya bo ta haya coleccion ki ta fit tur edad. Esey mi gusta. Si, nos tin di baby, mucho muhe y mucho homber. Nos tin por bisa e tiener tambe, mucho muhe y mucho homber. Despues bo tin e adulto cu tin pa pa hende muhe y pa pa hende homber. Nos tin e e Modelonan aki aki den tin nan ta drentando des ma wak ku nan saka un par di siman pasá un kolekshon nobo pero ta bende hopi lihé i awor aki trobe preparando pa e e kolekshon nobo ku ta bai drenta dus mi ta asumí segun bo komprende e schedule pa ora ku nos tin den dos siman ku nos tin e Black Friday nos tin e kolekshon nobo ku ta display aki den. Awor e pregunta prinsipal pa Black Friday tambe nos lo haya algo special Pa e kolekshon ke Korekto, tin un special pa e departamento di clothing, dus esei ta bai sali riba nos Facebook page, dus p'esei mi ta informa tur hende pa please like nos Facebook page pa bo keda al tanto di tur loke ta pasa. So kòrda bo, nos tin diferente departamento akinan, nos tin e supermarket, bo tin e full hardware, bo tin e building material i awor resientemente nos tin e clothing department. Dus Ban partia den kuater pa tur sekshon ta bai tin Black Friday special y member special. Atrobe hopi importante pa bo ta miembro, pa bo ta miembro di di Do It Center, Super Do It Center y pa bo probecha di e specialnan ku nos ta bai tin. Y bo mester ta miembro, dus bo ta haya adicional, ami ta yam'el e garantia ku e special ta super extra special pa bo. Y riba dje, kada bes ku bo kumpra akinan, bo ta spar bo puntonan. I despues mas dilanti kisas bo ta bisa yegando kisas a prome ku Pasku ainda bo falta konan tantu pa e groceries pero tambe pa kas bo ta usa bo puntonan. Manera bo bisa e satisfakshon di no mester saka ningun florin for di bo kartera. Sí, esei ta korekto. I laga nos papia di biaha ora bo ta miembro, bijvoorbeeld nos a kaba di load e app awor ku e weekly special. Dus manera tur hende sa, nos tin weekly special tur siman. Dus e ta sali djobièrnè. E ta konta di djobièrnè pa siguiente siman djaweps. Dus nos tin e departamento di produce, e departamento di carni, e departamento di groceries y nos tin e departamento di deli, manera nos ta yama e departamento fresh. Dus esenan tur ta weekly specials cu tambe ta aparece riba bo app. Dus ora bo habri bo app, bo ta wak kico ta specialnan cu nos tin, bijvoorbeeld prome cu bo bin akinan bo ta bisa bo ta bin do it. Pero alabes despues di ocho ora e specialnan aki ta sali riba nos Facebook page cu bo por wak. Un special no bo ta traha bo lista kico bo ta bin cumpra kinan desde e parti supermercado. Dus e ta bon pa volg nos y tin e app pa tur siman bo tin e special. Awo Alicia, mi ta kere cu hopi hende lo haci bo e pregunta kinan, vooral hopi ta bay ta trahando na mesun Noche Buena, bo kier tin bo fiesta na cas. Awo e pregunta ta bini, ya nos ta ekipa caba cu e famoso ham, nos kier full galiña pa nos horna, tur esenan tin caba ta on des gestock? Nos ta full equip caba cu tur loke bo mester, tur cos ta drentando si. Tur siman nos tin mas cosnan leuk ta drenta, cosnan cu mi mes no ta saca nos tin. Cada biaha mi ta dal un bocht den tienda, ah nos a esaki o antes, esaki ta diferente, nunca mi no wak e. Bijvoorbeeld, nan mi pone mane e gingerbread house, nos tin ki den diferente modelo. Ama wak mi ta cuadra mi wak un modelo, awor mi tin mane cinco modelo. Dus mi tin un modelo di Harry Potter, mi wak, mi wak diferente, pero nan ta hopi bunita. Esaki eigenlijk ta e temporada y e berdad nos ta stock pa e temporada di fin di loke ta ham, loke ta kalakuna, galiña, carni, pineapples, cherries, tur loke cu bo mester pa e temporada di Pasco of temporada di fin di aña nos ta gestock caba. Y pa locual cu ta e parti di decoracion, pasobra nos no papia ainda di esey, pasobra nos a papia di hardware di tur esnan. Pero decoracion tambe, so hopi hende awor aki ta kita, por ehempel, nan no ke comforters mas. Nos ta bay wara esey, nos usa henter aña, nos ke un comforter nobo pa e temporada aki. Nos ke cambia por ta esnan cu tin shower curtains nan, of matnan, setnan di matnan. Tur esaki tambe ta full ekipa caba cu the latest pa e temporada aki. Nos a caba di haya un carga nobo, como ainda tin cantidad di caha den e gang, dus nan ta yenando. Pero nan mi bisa aki nan na Super Doet Center cu ta bay hopi lihe mes. Loke ta comforters, cosnan pa baño, mat, nos tin tremendo prijs. Dus e ora nan ta bay hopi hopi lihe. Dus si bo ta scuchando esaki, nos a caba di haya nobo bin aki rato mes. Nos ta abri te cu nuebor, awe, mañan, djadomingo di nuebe pa seis. Bin wak loke bo mester caba. Pa kumsa drecha kas. Kumpra, por ta bo ta bisa ke awor mi ta kumpra un seti mat, bo ta bin despues pa otro seti mat, pero kumsa bin wak i probecha kiko nos tin. So nan ta bai I vooral super bo kai super lihe. menshona ku boso nan a kabi haya karga, ke men ta the latest bo ta bai wak Si, awor the aki. No latest no bo ta ta bai kore wak ku bo awor wak aki. por ta siman, dos siman pasa ku bo a bin, awor ki bo ta bai wak ègt kos nobo. I nos sa tambe ku hendenan ta kumsa prepara trempan. Nos a pone nos rèki di bela pa e temporada di fin di aña. Nos a pone riba nos Facebook page den dos dia esaki tabata Sold out ka? No sold out pero hopi hende a bin cumpra pero tremendo prijs tremendo prijs mi bisa keda den shock ora mi wak e prijsnan e ta hopi hopi bon No prijs mi e gusta belanan. mi gusta ora mi bai departamento di cas di boso mi ta bira loco brother con a kita fantastico y sin lubida tambe esey mi ta bai haci otro pregunta no nos famoso tradicional ponche crema etcetera nos tin un variedad grandi? Nos tin un variedad grandi di ponche crema nos tin e tradicional cu nos conoce e marcanan tradicional Pero tambe nos tin un otro cu ta bin den diferente sabor. Dus cu bo ta haya pistacho, white chocolate, amaretto, tur esey nos tin caba Bo tambe mester den haci un stock. tasting ki den pa mi por pasa purba tur wak cua mi ta busca. No, lea nos ta toca e tema y nos ta pending pa un tasting night, que unda cu tur vendors cu ta cu ta traha hunto cu nos, Si nan ta desea por bin aki den, nos ta basi un invitation pa nan, pa nan por bin y haci tasting y pa tur e clientenan e dia e members y client por bin y ya bo sa caba ora ke no, esaki mi kier pa mi tin dia 24, esaki mi kier pa dia 31, mi tin un get together cu friends, mi ta bay hiba esaki, dus Dus esey ta pending, e ta na caminda tambe. Dus. Hopi great homber. So asina tambe bo sa kico bo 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 ta bisa sa ki ora e ta den bota por ehempel duna un ehempel di ponche crema bo ta wak berdad e ta skibi pero bo ke taste con e ta taste pa e ora mi tuma decision cuanto mi ta cumpra y di cua smak. Correcto esey ta hopi importante pa bo sa Kiko bo ta kumpra i e ora nos ta bai tine den segun mi den e di dos siman di december nos tin esaki atrobe riba nos Facebook page, Instagram page lo bo wak esaki ki dia esa e fecha ku lo ta i ki ora di pa ki ora ta dus pa bo tene na mente ku esaki tambe ta bai bin. I bo por hasi trankilamente bo kompra sa troe. Manera nos a menshoná, e supermerkado ta full gestock kaba. I loke mi gusta tambe, pasobra esaki ta algu ku djaluna resien nos a papia di djele, ami ta support locals. I aki dennan boso tin hopi produktonan ku ta di local farmersnan. Esei mi gusta pasobra apart di e konan ku bo, ya bo no ta haña na Aruba, bo tin ku kumpra nan di afó. Pero purba di shop local. I aki dennan. Super Do It ta support nos locals nan. Si, esei ta korekto. Nos tin bijvoorbeeld hopi webo lokal. Serka nos webo lokal ta bai hopi lihé. Mi ta wak lechuga kinan lokal ta bai hopi lihé. Nos pika, dus akinan e ta bai super lihé mes, e ta bai super bon. I mi loke mi ta gosta ta ku e hendenan ta suporta tambe, dus e hendenan ta Cumpre, ke men e no tey djis paske nos a cumpra e cliente ta support e e hendenan local. Nos nos haci un un propaganda chikito djaluna tambe cu kinan bo ta haya mushroomnan tambe local cu por cierto ma purbele ma guste masha hopi mes nan ta organico Lisha nan ta nan ta cosecha di nos suela nos sa cu nan no tin quimico pesticida anto Esei ta hopi dushi. I riba dje bo ta suport nos hendenan, Alicia. Sí, esei tambe ta bende bon. Nos tin juicenan, diferente cosnan cu ta localnan ta produci esaki. Esei ca nos nan ta hot seller, nan ta bende hopi lihe i Mi hopi contento bon. boso a habri porta tambe pa e localnan cu ta entrepreneursnan cu ta biba di esaki, di cosecha cu nan tini nan mesun produccionnan. Hopi nice cu bo ta haya con un producto di Aruba. Mi ta bira orguyoso mi wak Super Duet Ku hopi di e labelnan ku e bandera di Aruba riba dje hopi great Sí, om boso nan nos ta ta hasi esaki hopi nice. Nos ta pone e e pero nan sa ku e ta un local product so tin bia nos ta haya turista ta bin kinan turista ta bisa ke mi ke bai mi ke bai bek pero mi ke bai ku algo lokal anto ora nos bisa nan tur kos ku ta local ta ku e label local product dus pero pa nos sa nos ta identifiká nan ku esei bo ta bai kuné I dus. tende ami gusta e kos ki pasobra nan ta bon prijs Atrobe parti organico pa mi di salud ta hopi importante Lisje y nos mester ta orguyoso di Super Do It cu ta habri porta pa tur por tur entrepreneursnan tur e comerciantenan chikito of grandi local cu tin mag di bende nan producto kidena e ta algo sumamente great cu nos ta suppose di yuda otro asina mester ta nos mester yuda otro shona pasobra adiante e pida baranca kita di nos y ami ta bisa bo ora bo shop aki den na Super Do It no solamente bo ta support e localsnan Pero tur e trahadónan di Doet, mi ta hopi orguyoso di bisa esaki, Super Doet, tur e Doetnan ta duna oportunidat primeramente, primeramente na nos hendenan, na nos lokalnan. Ta esei ta algu di apresiá, Alicia. Sí, esei ta bèrdat, nos tin hopi lokal, pero nos ta nos ta mix esaki tambe. Dus tur hende ku ta traha hopi bon nos por bisa, nan sa nan trabou, nan ta hopi servisial, esei esei tambe mi por menshoná, hopi servisial, nan sa. Bon kiko nan tin ku offer nos Ey, pe bo ta haya cliente un bin hende bek. ku mal beis ki den, shor. Bo no ta haya un hende. Di ora ma drenta, bo bisa bon dia, ma haya shen bon dia ki den. Anto esei bo ta sinti bo na kas. Ku no ta djis un luga mas ku bo tin kumpra kos. Aki den nan ta sirbi bo ku amor, ku kariño, dedikashon. Atrobe si bo tin pregunta, si bo tin proyektonan ku bo ke hasi, mane hopi bes nos hende muhernan nos mes ke hasi nos konan. Nos ta wara pa yu hende hasi nan pa nos, anto nos mes ke hasi sierto kona na kas, drecha sierto kona, hasta esei bo por puntra departamentonan kisas ku bo mester di nan, nan ta duna bo konseho, nan ta bisa bo tambe ki pa usa, ki produkto, ki material, tur esaki bosonan ta hasiel super bon, Lisha. Sí, i nos ta proud di e team ku nos tin. Dat dus tur tres bienda nos ta proud di nan. Hopi contento mes. Mas aki rato nos ta bay duna bo mas indicacion di tur locual cu abo por haci. Si e weekend aki mescos cu mi bo ta bay prepara pa drecha cas, pa decore, awel aki rato Relicia ta bay duna bo algun tambe bon pero bon conseho y probecha atrobe di e specialnan cu nos ta bay ta mencionando pasobra hasta den esaki nos ta yuda bo tambe pa asina tanto pafo como paden di bo cas ta bunita decora, bo ta sinti ambiente di fin di aña. Pero tur esey y mas. Aki rato. Pa ora aki nos a hebe bon conseho, aki rato nos ta bek. Esaki ta bo chèns, bo oportunidat Para trai bo ku ku responsabilidat Bo por bisa nò òf bo por bisa sí Pero usa bo kabes, ta responsabel pa bo mes Ta bo desishon, ta bo ta disidí Halte alternativa, un kambio pa bo bida Trayekto Halt, yeah yeah Trayekto Halt. Join the way, Trayecto Halt. Ban traha duro, Trayecto Halt. Pa bo futuro, Trayecto Halt. Un mensahe di Stichting Reclassering hunto cu KPA. Ko a bai mi sernan di lus? Bo tabata sa ku Arubinsens a muda? Nos ta situá na LG. Smith Boulevard 106. Nos orario di atenshon ta di djaluna pa djasabra di nuebor di meinta pa shetor di anochi i djadumingu di dies or pa dos or di atardi. Akinan mi ta mustra bo un kolekshon grandi ku nos tin di diferente flor. Nos tin rosa i yerbanan tambe manera ruda fresh, eukaliptus, lavander i hopi mas. Tambe nos ta traha pa bo buketnan di prosperidat, limpiesa spiritual i tambe protekshon. Nos flornan nan ta kuidadosamente selekshoná i asina garantisá un largo durashon. Nos ta warda bo na Arubinsens, bo tienda spiritual. Y nos ta back pa nos continua cu nos siguiente invitadonan. Nos ta un placer y tin bo hunto cu nos. Y por cierto, mi kier a duna pabien na Camara di Comercio ayer anochi hunto cu Universidad di Aruba haci un tremendo debate politico cu a tuma lugar riba un tremendo nivel y naturalmente nos planta nacional Tele Aruba a haci e transmision di esaki. Continuando cu e programa, nos tin awe hunto cu nos Stichting Reclassering. Si bo no sa ainda kiko esaki ta, nan ta bai duna bo tur e informashon, pero nan ta introdusiendo algo nice tambe ku ta na benefisio di nos hóbennan, spesialmente hóbennan ku ta kai ku problema ku un ke otro. Anto e ta importante pa nan haña e training, e edukashon pa nan por sali bèk i tin i ta un mihó persona. Nos ta kombersando awe meinta ku Seraida Pemberton. Leonard, Seraida ta huntu ku nos. Bon dia, Seraida. I tambe nos ta kombersando awe meinta ku Natasha Bikhari, ku tambe ta kompañando nos, e ta e toezichthouder di Reclassering. Nos kuminsá ku Zoraida. Kon ta bai, Zoraida? Bon dia. Un nechi smile manera semper. Kontento di wak bo. Danki, Bon bini danki. den e programa. Bon dia, televidentenan. Awe ta un Danki pa momento nos hopi spesial, no? Ya, sigur ku si. Siman pasá nos a lanta nos proyekto Halt. E ta un proyekto hopi nobo ku nos ta bezig kuné ku un aña kaba. Anto a yega e tempu pa nos por introduse'e na públiko pa nan por sa over di djede. Manera sa ku Stichting Reclassering en Jeugdbescherming Aruba nos ta traha riba e tereno hudisial. Den kaso ku hendenan haña nan mes den problema ku hustisia, nos ta esunnan ku duna nan guia pa nan no bolbe kometé un delito i nan por stabilisá. Awor aki pa ku hóbennan nos tin un proyekto ku eigenlijk ta pa bienestar di e hóben mes, pa su famia i tambe pa eigenlijk komunidat. Hopi bon. Nos tene un tiki di e trabou di Natasha. Natasha, kiko ta, kontami un tiki di bo trabou, kiko ta bo responsabilidat? Bon dia, danki pa e spasio den boso programa. Ami ta toezichthouder riba e volwassenafdeling di reclassering y ya hunto cu mi coleganan nos ta traha pa yuda e hendenan cu a haña nan mes den contacto cu husticia no bolbe comete un delito atrobe. Bo sa awendia mirando e influencia di nos medionan social bo ta Bo ta topa of bo ta haña sa hopi mas ku loke ántes bo no tabata tende. I kada biaha bo ta haña ku nos hóbennan bèrdat ta kai den den problemanan ku hustisia. Boso ta notando ku tin un diferensia hopi grandi? E aña e ta kresiendo? Kiko bo por konta mi generalmente di esaki? Over het algemeen nos ta bisa inderdaad ku bo ta wak un subida den vooral e hóbennan ku mas i mas nan ta kai den man di hustisia. E delitonan ku nan ta kometiendo nos a ripara tambe ta birando hopi mas pisá. Lokual te di delitonan ku bo no tabata haña ántes, awor aki bo ta hañando mas. I tambe bo ta wak e edat di e hóbennan bahando. E promedio ántes tabata diesinku, awor aki nos ta bayendo diesdos, diestres. Nos mes tin hóbennan ku ya ku diesdos aña ta bou guia di reklasering pa motibu ku nan a kometé un delito. Pero esei ta bini kisas influensia den gang, influensia pa otro momentonan ku nan ta topa, ok, nos ta hasi el'e hunto? Bo sa e kos, hopi bia e pregunta ei ta wòrdu hasí, pero ta diferente faktornan ku ta hunga un ròl ku un hóben ta kai será. No ta un faktor so. Anto esei ta, nan ta bisa it takes a village to raise a child, dus it takes a village ta e por bai fout tambe. Dus e no ta un, bo por pinpoint un kaso so, no ta e mayornan so, no ta e amigonan so, e ta un kombinashon di faktornan. Anto esei ta lokual nos ta hasi, nos ta hasi un screening di e situashon personal di e Hoben of reclassering ta deal cu hoben y adulto, dus di diesdos aña bay ariba, y bo ta haci un screening, anto e factornan, locual nos ta yama factornan criminologico, dus e red flagsnan, eseynan nos ta tackle pa asina baha nan. pa e hoben of e adulto no bolbe haña nan mes den problema ku hustisia. Pero e problema ta bai keda ku inderdaad bo ta wak mas i mas hoben ta drentando den e e sistema hudisial, anto esei nos kier eigenlijk baha uno i tambe tackle na un un fase hopi mas trempan. P'esei nos a bin ku e proyekto hal tambe, pasobra ora nos ta bezig ta bayendo, na mi bisa tur hoben ku kai sera ta wòrdu aangemeld na reclassering i nos ta bai hasi un investigashon. Pero awor aki nos a ripara ku kada bia ora nos bai papia ku e hobennan ku a kometé un delito serio, nos a ripara ku nan a ya kaba di bin den kontakto ku hustisia promé pa delitonan leve. Pero eseinan no ta yega na nos. Awor aki ku e halt nan ta yega na nos, anto e idea de idea di halt ta pa intervení na e momento ku e delito leve a wòrdu kometí. So, hopi bia ora e delito leve wòrdu kometí i no tin konsekuensia òf no tin nada na e momento ei, bo ta haña ku e hóben den un korto tempu ta bin bèk. Anto esei nos ke evitá. Manera ku nos por a skucha un rato pasá, halt na e momento òf Stichting Reclassering a saka un jingle di promoshon nobo ku nan ta bai introdusí i laga nos ban wak esaki i nos por sigui kombersá. Ban pa e promoshon aki. Esaki ta bo chèns, bo oportunidat Para trai bo ku ku responsabilidat Bo por bisa nò òf bo por bisa sí Pero usa bo kabes, ta responsabel pa bo mes Ta bo desishon, ta bo ta disidí Halte alternativa, un kambio pa bo bida Trayekto Halt, yeah, yeah Trayekto Halt, join the way Trayekto Halt, ban traha duro Trayekto Halt, pa bo futuro Trayekto Halt. Un mensahe di Stichting Reclassering hunto ku KPA. I naturalmente ku e forma aki nan ta purba di duna mas informashon pa asina ki mayornan tambe ta na altura tur loke ta sosediendo i kiko nos por hasi pa yuda pa asina ki evitá ku bo yu òf yunan ta bai den problema ku hustisia. Nos ta bai bèk pa Natasha un rato. Nos ta bai di biaha kiko ta halt i pakiko esaki ta, kiko ta su metanan. Mane Sraida menshoná kaba, Halt ta un programa ku a bin via Hulanda i nos a introdusí el na Aruba den un forma, ya, krioyo nos por bisa, ku ta ègt adaptá pa nos pueblo. Halt ta un alternativa, dus alternativa pa komportashon negativo, komportashon ku nos no kier wak mas. E ta un trayekto ku ban bisa un e ta kana asina, JPZ ta haña un melding di un kaso. E hóben ta drenta enanan, anto enan ta bai evaluá si e hóben ta kai na remarke pa un trayekto di halt. Nan ta mèlde an na nos, nos di reklasering ta evaluá e situashon i invitá e hóben ku su mayor huntu bin na ofisina. Nos ta hasi un konversashon ku nan pa medio di un instrumento ku nos ta yama siñaleringsinstrument, na unda nos ta kombersá over di diferente partinan den nan bida personal pero tambe social pa asina saca afo e partinan esencial cu tin cu traha riba dje pa asina evita cu e persona aki ta bay bolbe haña su mes den man di husticia. Na momento cu nos caba cu e conversacion ey nos ta bay evalue internamente pa wak kita e trayecto di halt cu e hoben aki ta mas adecua p'e, zeg maar. Hopi bon. Nos bai biaha nos a papia un tiki di dje kaba kiko ta e enfoke prinsipal pa ku halt? Ok, e halt eigenlijk ta un trayekto di kuater luna. E hoben tin ku bin tur un bia pa siman serka nos. Anto e ta focus riba tareanan pa e por reflekshoná riba e komportashon negativo ku el a tin, e tin, reflekshoná riba e konsekuensia pa su mes, pa su famia i komunidat. Pasobra hopi bia e hopi mes no ta realisá e daño ku e ta hasi su mes, su famia i komunidat ora e kometé un delito. Anto ora bo papia ku nan, anto mustra nan e diferente área, nan ta bisa, oke, nan no a ripará, nan no a sta bij stil ku por ehèmpel, ey, nan ta bai pèrdè nan skol, nan por pèrdè nan skol, nan por haña un strafblad. Dus tur eseinan e hóbennan no ta realisá. I pèrdè skol lo hiba nan un tiki mas den e situashon negativo. Pero mi kier tòg djis trese un komparashon, e halt aki ta un algo ku a bin awo, basá riba kiko? Dikon a traha halt semper ku reclassering ta tei kaba? Kiko a pasa ta ku manera mi a splika awor ei ku na momento ku nos bai bishita e hoben na wari polis i bo ta hasi un screening di djele e hoben ta geef aan, hopi di nan ta geef aan si pero mi a kai sera poko tempu pa un bringamentu of mi a horta un telefon kosnan hopi leve pero nada no a sigui ku e kaso paso ya pa ekis motibu nan no ta sigui e kaso anto bo ta wak e hoben dor ku nada no a pasa e ta bolbe kometé un delito. Anto p'esei eigenlijk e halt ta bin, halt ta het alternatief ku na momento ku hobennan kometé delitonan leve, n'e momento ei e ta wòrdu aangemeld na reclassering, no ora e e kaso bira un pisá. Un pisá. Komprendé? Kiko ta e benefisionan di halt? Halt eigenlijk ta yuda bo pa reflekshoná riba bo komportashon, pero lokual ta e bon di halt ta ku si bo kumpli ku e halt positivamente, bo kaba e trayekto di kuater luna bon, Bo kaso no ta bai Ministerio Públiko. Nos ta mand'é bèk pa Jeugd en Zedenpolitie, anto e ora nan ta sera e kaso. Komprendé? Dus esei e hóben ta haña un chèns, un alternativa ku kumpliendo ku e haltrayèkt e no ta bai den e sistema hudisial, kual lo por trese ku e ta haña un strafblad, e ta bai dilanti fiskal òf dilanti korte. Awor aki e hal ta e alternativa ku nos ta bai mas preventivo, ku e hoben no su kaso no ta bai Ministerio Públiko. Anto esei ta eigenlijk lokual nos ta motivá e mayornan. Dikon nos ta bin afó kuné? Pasobra nos ta bezig ku e halt un aña kaba, anto e ta bayendo super bon. Nos te awor aki nos a tin 49 hoben ku a bai dor di e halt. Wow, e ta hopi ora bo tende sifra bo ta bisa. Ku a kai haña nan mes den problema ku hustisia. Anto e ta bayendo super bon. Tin un par ku e no a bai bon. Dikon e no a bai bon? Pasobra e hoben no tabata motivá pa hasiel, e mayornan tampoko no tabata sa kiko e ta, dus ora nan a nenga e halt. Anto e nana ta unda nos a bisa, oke bon, si nos sali públikamente kuné ku nos no ta promoviendo e halt pa hendenan pensa, ah, e hobennan ta hasi algu, nan ta haña halt. No. E ta na momento ku e hoben haña su mes den un situashon pa un delito leve i e wòrdu Ofresí dor di polis e halt pa e tum'é, paso e ta haña e chèns ku e su kaso no ta bai Ministerio Públiko. Hopi bon. Natasha, kontami un tiki, boso hasi un flyer tambe ku boso ta hasi oportunidat pa hende por lesa un tiki mas kiko ta informashonnan? Sí. Nos tin un stagiaire ku a traha huntu ku nos i el a yuda nos saka un flyer na unda ta haña diferente informashon over di kiko halt eigenlijk ta enserá, kiko e doelgroep di halt ta, anto kiko e metanan di halt ta. Hopi bon. Den e riba e flyer aki mi a tuma nota ku tin un parti hopi bunita skibí, mi ta yera grandesa di un hoben. Ta e momento yega e tin ku pidi diskulpa. Sí, esei ta e parti di restaurashon ku tambe e halt, e proyekto di halt ta focus riba dje, pasobra hopi biaha e hoben e ta hopi yòn, e no sa, e no tin eksperensia di bida, e no ta premira e konsekuensia di su akto pa su mes, ni pa su mayornan, pa su famianan, pa komunidat tampoko. Dus e parti soshal e no tene ainda. Anto e parti di restaurashon nos ta focus riba pa e prome pidi disculpa na su mes, na su mayornan y tambe den e trayecto pa pidi disculpa na e victimanan den e caso. Fantastico. Boso por midi caba e exito di Halt of e ta un tiki yong ainda? Te awor aki nos tin positivo ta 22% ta positivo y 32% ku resultado negativo. Pero mi por bisa e negativo ta pasobra e hoben no tabata motivá pa siguié òf ku nan a kai afó i nos mester a manda e kaso bèk. Pero over het algemeen esunnan ku a kaba e trayekto positivo nan nos no a wak nan bèk. Esei ta e parti bon, pero esunnan ku no a kaba ku e halt nos a wak algun ku a nan bisa residiver ku a bolbe haña nan mes den problema ku hustisia. Wow. Ta cosnan hopi interesante cu nos tin cu para keto un rato y mustra. Y kico ta boso plan awor aki pa sigui intensiva e informacion tan importante pa e hoben, pa nos no bay traha, con ta bisa, pa tapa un herida, pero pakico ban preveni e heridanan aki? Ki con boso ta bay sigui mercadea esaki? Bon, awor aki nos ta bay duna den publicidad, nos tin e jingle cu a sali. pa e hóbennan na momento ku algu pasa i atrobe nos no ta bisa ku pa hasié anto bo ta bai haña halt. Pasobra tin un lista di kastigunan, dus strafbaarfeiten, ku ta bin na remarka. Dus un ta tur kaso leve ta bin na remarka. Pero si akaso polis ofresé bo e halt pa bo tum'el. Anto esei ta e informashon ku nos ke sigui saka pa e hóbennan. Nos ta bai skolnan, nos ta bai duna diferente charlanan i informashon tokante e halt. P'esei hopi biaha bo ta tene notisia. Si un konosido di polis, un hóben konosido di polis ta kai atrobe, ta nan ta nan ta bai será, keda un siman, dos luna, un aña, despues ta sali atre, nan ta den den e problema atrobe. Mi ta spera ku e tipo di programanan aki por yuda nan. Mi sa ku Natasha ke komentario Sí. pa esaki. Anto esei ta e parti ku nos ke prevení. Nos ke prevení pa nan bin bèk. Anto, mane meneer a kabi menshoná ku ora e programa a kuminsá over di e social media, hopi di nan no ta para keto riba efekto di lokual ku nan a hasi, nan ta sali den notisia, nan ta sali riba Facebook, riba diferente medionan soshal, ki konsekuensia esei por tin pa nan futuro. Pasobra hopi biaha nan ta pensa grandi pa un trabou den futuro, pero tambe ban bisa si bo kier hasi sierto trabounan Ora bo ta hoben ainda, hopi hende ta akudi stage, trabounan, tambe kon otro hendenan, maestronan, maestranan, hendenan den bo komunidat soshal ta mira bo tambe, no na un manera positivo si bo ta kada bes keda haña bo mes den man di hustisia. Entonces esei tambe ta un gran parti di e parti problemanan soshal ku nos kier evita. I nos Hopi ke bon preveni. mes, hopi bon mes esaki. Como ultimo seconda pa nos cera e conversacion aki, e mayornan mes tambe lo haña un oportunidad di haña e informacion? Sigur cu si. Anto p'esey nos ta motiva e mayornan tambe pa para tras di nan yunan anto support nan, duna nan sosten durante e trayecto. Fantastico. Hopi danki y sinti facil momento cu tin algo cu nos per Sigui yuda na aporte di duna informashon pa asina ki nos hobennan no kai den e delitonan aki innesesariamente. Nos mainta t'ei kla pa yuda bosan. Si mi no wak bosan mas, un bon dianan di fiesta, un felis kambio di aña. Igualmente. I nos ta bai direktamente pa kushina, kaminda nos tin nos amigo Jeffrey. Awe ta bai traha un tremendo wrap. Especialmente pa muchanan, algo así pa ham and cheese, man wak, man wak un koke ta preparando den cushina ei, laga nos ban wak con e ta prepara esaki. Adelante. Y boom boom boom, danki pa e pase un bia mas, señornan, danki pa e pase. Ok, awe nos ta bay haci algo leuk pa nos muchanan, alright? Pa nos yunan, pa nos mamanan, por ahí esunnan cu no tin djente, no? Pero nos nos no ta kore riba nan. Ok, ok, nos ta koe rep. Awe mi a haña rep di whole wheat. Ke men ya boso sa, un ta kos di wega. Alright, nos ta koe salsa romodoro di di tomati. Nos ta pasa riba dje asina kinan? No, no ta pisa nos ta bai hasi. Lokual ku nos ta bai hasi ta ta e ham and cheese keshi rolado. Sí, e rolado di ham and cheese. Of manera ku nan ta yama e rolls. Dios sa yu. Dios sa. Si boso sa ke nan a puntra mi, nan a puntra mi si nan. Ok, nos ta pone nos ham. Dos ham. Sina kinan? Dos keshi. Bo ta bo usa yonga kas, bo por usa e keshi ku abo ku abo kier. Ya. E ham si ta mester ta mester mester ta dushi manera ami sina kinan. Alright. Ate. Shona nan ta ataka di mi pero mi ta pasando leuk ku nan. Alright. Ku esaki nos ta ser'é. Sera na banda. Ke nos ta lora. Nos ta lora, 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 lora ke uno. Nos ta ser'é. Nos ta lora. Esaki ta un rato y ta bay den forma. Ah? Lora, lora. Ban traha, ban, ban traha dos mas djes pa esaki ta pa Ivan ku Shomar. Ok? So dale cuchara den dje atrobe. Asina ki nan. Aki. Nos ta pone nos ham. Boom. Boom. Mas ham, mas ham. Boom. I boom. So nos ta bai p'e keshinan. Hollandse kazen, Hollandse kazen. Ta asina ta, no? Asina e kantika ta, no? Ah, bo sa di kantika ei. Ok, nos ta bai bek, nos ta sera, nos ta sera, sera e kokodek. Alright. Nos ta pone abou i nos ta bin. Ake sa ser'é. Adios. Ya. Ose, nos ta ser'é asina. Leuk. Nos ta sera e kokodek. Nos ta drei bini abou kuné. Alright. Enton nos tin kaba. Oke, kiko nos ta hasi? Nos ta bai sende nos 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 planch. Nos ta kohe nos no, esaki no ta desodorante no. Esaki ta un butter flavor. Alright. Tir'é den dje. Alright. Enton nos bai kòrta nan sali rondó. Ya. Wak meimei. Rondó. Asina ki nan wak un leuk. Echt leuk man. Oké. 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 Asina ki nan wak un nechi. I mientras tanto ku ya la cosa kenta kaba no. Alright. Netjes. Asina. Juist. Nos ta kòrta nan. Wak, awor nos ta serando. Wak kon den un rato bo a traha un rolletjes net pa bo ku bo famia. Bisiñanan ta bira yaluz. Juist. Alright. Anto nos ta koy three cheese of four cheese of two cheese of Mexican cheese ta keda na abo. Nos ta kohe nos ta bash'é riba dje. Uy papa. Koke ta leuk. Esaki nos ta kohe tin keda den forno pa mas o menos sinku sinku pa op te ora ke e keshi smelt. Alright? Alright. Sini keda. I boom! I den un rato nos ta bek. Wak, wak, wak. Wak, asina ki nan, bo ta rema op e luga. Rema op e luga, keda nechi. Bo mes a traha hende, hasi limpi. Ta un arte meskos ku lokual ku nos ta kome kuné. I por arte de magia, ora bo traha den kushina, si bo no tin magia, bo no ta kusinero. Sí, tòg? No wòri bo ta basta bo ta sa ta kimi keme. Alright, nos ta habri nos fòrno. A sinti kayente na mi body. Alright. Nos ta kohe nos. Wak, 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 wak. Ai, sta tutu. Ai, Dios. Wak, wak, wak. Wak, wak. Wak kon tutu e ta. Wak. Nan por disidí, nan ta bisa mi yabanda ki nan pa yabanda, yabanda ki nan pa yabanda. Ah, ta esei bo ta kea. Ok, nos ta kohe esaki, nos ta kohe nos tayo. Alright. Ok, wak un, epa! Mira koki sua, mira koki sua. Hubert, wak koki. Alright. Ta wak bo ta saka nan asina kinan. Mi ta kere, shon, e koki por ta mustra bo simpel, no? Pero kere mi, bo hasié ku amor, e simplisidat, asta bo neighborhoodnan ta bira celoso. Komo ta bisa celoso? Yalurs na papiamento, no, como ta bisa yalurs na papiamento? Esei ta un spañol mal kerbado. Oke, bo ta pone esei aki nan? Juist. Despues bo ta esaki bo ta pone aki banda. To hopi hende a puntra mi esaki dikon e no ta smelt. Si, pasobra e ta special pa kayente. Bo ta kohe bo parsley chop. I shownan, Boom, boom, boom! Ate aki, tuma! Wak e, wak e, wak e, wak e, wak aki, wak aki. Wak un leuk e ta. Dushi yu. Awel shownan, laga nos bisa te otro, te, te, te e siguiente biaha. Dus nos ta, nos ta topa keda mira mes pasobra Jeffrey ta e pa keda. Alright? Boom, boom, boom! Te, te otro siman. Danki Jeffrey pa e tremendo rap ku el a traha especialmente pa asina ki sirbi bo haña idea pa bo tambe hasi esaki. Nos ta akinan for di Do It Center i nos ta bai kontinua ku muchu mas di nos invitadonan. Awe mi tin un persona hopi spesial pa nos, nos ta kada aña nos ta topa kuné atrobe. E ta bini for di North Carolina. E ta aki na Aruba atrobe pasobra Meals on Wheels ta den moveshon. Especialmente p'e temporada aki, nan ta hendenan cu a bishita Aruba pa hopi aña, e cu su casa, y nan ta bini cu mas amigonan y nan ta sinti cu nan ta parti di nos dushi isla Aruba, di nos comunidad, y asina ki tambe nan ta pone mannan hunto pa asina ki duna nos hobennan, nos famianan cu ta den necesidad un miho Pasco. Y p'esey mes nos ta combersa obviamente cu Suzanne Faulkner. Hi Suzanne, nice to meet you again. Bon dia. Bon dia, yeah, put the mic just Bon dia. Yeah, nice to, nice to have you get together with your husband. Thank you. We, thanks for having us again. We always look forward to your show. Thank you so much. So Meals and uh, Meals on Wheels is on again, and it's time to give. Yes, it's our fundraising time. Meals on Wheels has been going on in Aruba for 56 years and serving um, about 100 people twice a week, hot foods, uh, names that we get from uh, social services. And um, the Aruba Methodist Circuit started this all. And during the pandemic, they kept fighting through it and got everyone fed. And we moved down here and we wanted to help the community. So we said, let's get the community involved. So um, we have so many businesses in Aruba that are helping us with our event. It will be November 23rd, Saturday, at Club Cacatillo from 4.30 to 8.30 p.m. And we will have food this year. Our food we do not have to pay for to sell. We are having it donated from six businesses. Wow. And um, it's wonderful. Everyone has been helping um, on the island, from restaurants to personal care, dentists, um, chiropractic. Rest, um, yeah, I saw, I saw a list that you sent me. Uh, wow, it's a big list. Yes, we have so much. And some of the clothing stores have donated brand new clothes, shoes, and we'll be selling them for 10 florins. We just want to make money so that the leaders, um, Valerie Connor is the leader of Meals on Wheels, and it makes her feel so good that she knows she has money and she doesn't have to scrape together to get good food and give them little special things on Fridays. Mm. It really helps to have the community. Ah, nice. Uh, um, and you are putting all this together. Yes, my husband and I um, do one in the States for a church, uh, and then here we do. But this is a really big one for us. Okay. And it keeps us busy so we can't sit on the beach and just relax. For how long you're traveling to Aruba already? Um, we've been coming to Aruba for 36 years. 36 but years. living here now, this is our sixth year. And um, it's wonderful because now when we go to a restaurant, we know the owners. Yeah, you know everybody. We go in a store, they know us, and it, you know it's a friendly place to start with, but it's like family now. It's, we have yeah. family all over the island. I, I heard from you too also, so it's planned uh, to stay in, uh, to, to live, to keep living on the island. Oh, it's, it's you want to go back? Yeah, we want to stay here where we can be healthy, have a lot of vitamin D sunshine, and not be freezing and sitting and getting yeah. depressed in a dark. Ugh. Winter. There's winter. Yeah, very nice. So how the community can get involved with this? Okay, so what we would love for you to do is come. You can buy tickets for food. You can come, order your food, sit down. We have entertainment. We have steel drums. We have a play area for kids that's donated, a bouncy house. You can buy items on tables from 10 florins down, but then we have the silent auction where there'll be a bid card. You'll have a number, and for instance, it's a gift certificate for 100 florins. So it will start at 60 florins. So you'll have a number. Say you have a number 2. You put 2, and you're bidding 70 florins. Well, I really want that gift certificate. So I'm going to go and put 75 florins. And this will continue till 8:30 p.m. And then the winners will get, the last person down will win the certificate or the item or foods. We even have maple syrup from Maine, and we have honey from Maine. Just different items, lots of items from Aruba, a lot of glass blowing and pottery. Yes, it's very nice. I saw the list of auctions. All started with 10 guilders, 4, 5 guilders, you name it, and just auction. And who bid more, got it. And it's great if you need Christmas gifts, holiday gifts, birthday gifts, gifts for your child's teacher. There's so much. Little paperweights out of glass. The businesses have been wonderful. E ta bon pa, excuse me, e ta bon pa business aki. Ta manera un loke nos konosé manera un vlooienmarkt, pero esaki ta tuma lugá riba un nivel un poko mas grandi. Bo por tuma, bo por bai nan, hasi bo kompras, bo ta kumpra loke tur loke ku bo hasi, tur e plaka aki ta bai bèk na kumpra kosnan, espesialmente pa sigui duna kuminda, manera ku Susana bisa kaba, de henter e aña kaba ki 100 hende. You have 100 people that they serve the whole year. Yes, the whole year, and it's been going 56 years. For 56 years. And there is a waiting list, and we're hoping to let it grow throughout the island and get other groups to help us. But we have to do little by little. Yeah. And it's nice to have you back, Suzanne. Thank you so And much. And how's the papiamento? Papiamento is tiki tiki. Tiki tiki. But we're trying very hard. But it's fun when I say "Bon dia, con ta bai," and someone, "Oh, Oh! you speak Papiamento," and then they start talking, and I say, No." But everyone is friendly as usual. Yes. It's so nice to have you again. So good luck. Maybe you can remind us the date and time and where. Yes, November 23rd, 4:30 to 8:30 p.m. at Club Cacotillo in Paradera. Food will be served from 5 to 7:30. So come get all your gifts and have a great time. Can you do that again on this camera? Yes. Okay, yes. Our event is on November 23rd, 4:30 to 8:30 p.m. We will serve food from 5 to 7:30 p.m. And you can bid on your items, buy gifts immediately, buy shoes. We have work shoes that were donated, sandals, dress shoes for the holidays, lots of things. Wonderful, Suzanne. Can you do it one more time? This No, it's a joke. Okay, Suzanne, nice to have you again. Together with your husband, I see your husband is having a good conversation. You're nice people. You get in touch. You motivate someone to get in touch Yes, with you. he loves meeting people, and if he sees you on the street, he'll say, "Oh, hi, how are you?" And he'll say, "What do you do for a job?" And then he says, "Oh, would you like to donate?" And we have our little dog, and people say, "Oh, you have this little dog," and then everyone becomes our friend. Exactly. Thank you so much, Suzanne. Thank you so much. Hopi bon. Esei ta Suzanne, ku ta kada aña nan ta aki na Aruba pa asina ku yuda tambe ku e komunidat riba un tremendo proyekto, un tremendo programa ku ta going on durante henter aña, nan ta sòru pa un kantidat di hende haña nan kuminda. Nan yama Meals on Wheels, imaginá bo. Mientras tanto, ku bendishon, aki na Shaba, awa ta yobiendo, esei ta simplemente pronóstiko pa dia di awe, un tiki awe, un tiki mañan, tambe keda yobe aki durante e kurso di dia, un rato rato tiki, pero ta enjoy, pasobra nos ta den temporada di esaki. Laga nos ban wak, nos papia di awa, nos papia mesora di nos hardin. Ban wak serka nos amigu Gio. ku ta bai duna bo algun tip di e dia di awe pa bo tin un bunita hardin na kas. Banda. Hey, televidentenan, moro bon dia! Kon kos ta? Kordial bon bini na un otro edishon di Nos Tuintje ku Gio! Awe, si bosnan ta kòrda hopi tempu pasá, mi a yegi presentá over di un mata ku yama ivy. Ta e mata akinanan. Bunita mata e ta i e ta pega na muraya. Manera wak esaki mes ta pegando, hopi nechi mes. E ta mi mata favorito, nos por a wak e diferente kamindanan ku e shownan ku nos a graba anteriormente. Pues awe mi a lanta ku inspirashon pa siña bosonan kon pa laga e pega na un manera hopi mas lihé riba palo. Muraya ta un tiki difísil, pero foral riba palonan, tronko, stam, e pilarnan di un gazebo, etcetera, etcetera. Pa mi bai di bia riba kon pa hasiele, mi kier a mustra bosonan i kòrda bosonan kon e mata ta ziet eruit i kiko ta su anatomia. Di mas esakinan di blachinan, i kiko ta pasa ku e stama kinanan, manera bosonan ta wak, tin yen di punta, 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 punta chikito, i e puntanan aki ta bai bira largo. Den shownan anterior mi a yega mele e roots, wortelnan di aire. Awel, e e rootsnan kinanan ta gusta pega na muraya of tronco di un palma, un mata, numa rop. Ke men e e rootsnan kinan abo ke stimula y pone nan un manera cu nan ta bay pega na un obheto y una bes ke pega e touch cune, e ta bay chupa anto e ta pega na dje ora nan duro duro manera un linsinbeen e ta keda pega y ta bay halto. Pues esey nos ta bay haci awe y mi ta bay mustra bosonan con riba E stama kinanan di palo, e tronko kinanan di e dak, nos ta bai ponele mare dos banda pa wak kon e ta keda. Ose, kompañá un rato. Promé ku tur, ki mi ta hasi? Semper e pida mas abou, mi no ta bai laga e blachinan. Mi ta kita e blachinan, tipikamente di esunnan, e promé, e último dosnan ku ta mas abou. Manera esaki, e pida kita un tiki muchu chikitu, mi ta bai kita esaki tambe, e di tres. Anto e idea, televidente, lokual ku mi ta bai hasi ta, ku mi ta bai pone e parti ku no tin blachi, mi ta bai pone un tiki den tera, ok? Anto e restonan tin ku bai halto, pero no ke wòrtel afó, e wòrtel tin ku bai direkshon di kaminda e palo ta. E kolom, e biga, e mati koko su tronko, ok? Ke men, esei ta e meta di lokual bo ke hasi. Awor si mi por djais hinka den tera awor ke asina aki, nada un pasa. Nada un pasa. I p'esei mes nos ta bay usa algo pa tene e mata kontra e tronko, tur es ten ku e wòrtel ta bay haña tempu pa e chupa i pega. No lubidá, mayoria di e segmentonan ku mi mustra bosonan i bosonan a wak e ivy pegá na muraya, ta nan so ku nan so nan a krese i pega. Pero e ta bai tuma tempu. P'esei mes, nògmals, si bo ke pa e bai tuma ménos tempu, e bai mas lihé, nos tin ku stimulá i yuda e mata pa e no bai hasi esei. I p'esei, ami anto mi ta gusta usa waya di koper. Pakiko? Si e waya di koper ta fleksibel, bo por ekspandé segun e stama kinanan. E ta bira mas diki, bo por lòs'e, bo por moldiel'e. E ta mihó ku un hilu, e ta mihó ku kabuya, pasobra esei nan ta duru. Tie wrap, sigur ku no, shonnan. Please, no bai usa tie wrap pa e matanan pasobra e ta kòrta tur e mata. Ke men ki mi ta bai hasi manera mi a menshoná bosonan. Mi ta laga e pira ku mi a kita e blachinan, mi ta pone esei bou di tera, ok. Anto mi ta bai wak pa e reisnan, manera esakinan, ta touch direkshon di e biga. Mi ta tenele, anto semper mi ta kuminsá djabou bai ariba, mi ta gara un di e wayanan aki di koper, di koriente, mi ta pas'ele rònt. Anto e triki ta, bo no ta hasiele duru, bo no ta hasiele tight, bo ta djis want'é un rato pa e por tene na su posishon, tene na su lugá. Ok? Nos ta bai ora pa e siguiente. Atrobe mi no hasi el e pertá pasobra mi no ke pa bai primi. Bosan ta mira kaba? Wak, wak e wortelnan aki. Mi ke pa mi cameraman mustra nan e wortelnan. Wak, e close up. Wak asinki riba e palo aki. En bes di for, no, e mester bai paden. Pasobra nan una bes ke e sinti ku e ta pegando riba un pira palo, manera bosan ta wak akinan. e ta bai chupa i e ta bai pega na e palu. Dus awor nos ta tenel ku nos duim, nos ta pasa rònt. Yes, televidentenan, nos ta bai asinki, dal un kònòpi, pero no full tight ainda, djis p'e wanta. Un otro kos tambe ku boso nan ta ripará ku mi ta hasi, aki bou bo ta wak un pida tambe, i akinan bo ta mir'é mas mihó. Akinan bo tin lokual nos ta yama den otro shownan mi a yega presentá komo oksel, no, e kokodèk. E oksel akinan nan tin un blachi ta sali bai afó. Dor di pone e waya ku ta mara nèt bou di e oksel, si e si e ke sak bai abou mes, e blachi akinan, e bras aki, ta want'ele p'e no bai abou. Dus ami no lo pone aki ni aki, mi ta pone nèt bou di e oksel. Ku otro palabra, nos bai ke esaki un ratu komo ehèmpel tambe, si bo ta bai ponele na esaki, bo ta pone nèt abou di e blachi aki. Anto asina bo ta sigui por binti sentimeter despues, bo ta pone abou di e blachi aki, pasobra nan e ta sak i wanta. Wanta na e blachi ei ku ta sak. Ke mi asina nan wak ku nos a pone esaki kaba. Ok, nos a bai pone e di dos. Nos ta bai ora nan hasi lokual ku ami ta yama duna fertilisante, vitamina, i e ta kla ori. Kora, mi a bisa mi ta kita e ultimo dos blachinan ku ta abou. Nos ta pega esaki e banda aki. Nos ta bai hasi mesun kos. Awor dor ku e waya aki nan tei kaba, mi ta djis hala aki nan tiki na banda, tene un tiki perta. Mi ta los aki nan, anto mi ta pas'el rond. Ok, hinka ei den. Pero ainda mi no hasi e tight, mi a tenel e los. Ok. Asina aki, el a kuminsá gara kaba. Pero ainda mi no hasi e tai pasobra mi tin ku posishoná, mi tin ku draia tambe. Awor nos ta bai p'esun abou. Esaki por bai un tiki mas alto, mi ta ripará. I bo santa wak dor ke ta lòs ainda e wai koper, mi por hunga kuné no, mi por hunga, mi por draie, pero at least e no ta bai kai mas abou. Mi ta laga e pida akinanan ku no tin blachi pa e bai den tera. Pa e gara den tera. Anto mi ta los esun aki bou era awo. Mi tin ka e di dos asina den dje. Asina aki. Ok, awo si nos por kuminsa tight. Si nos por kuminsa tight. Un kos ku mi ta gusta hasi tambe, pa esaki no bai feila, mi ta hasi asina aki nan. Mi ta primi e banda aki i e banda aki. Ok, anto esaki mes ko. Ban bisa esaki awor aki nan, nos ta bai laga e pega aki nan. Anto mi ta primi tur dos banda einan pa tene na su lugar. I e no ta bai, e no ta bai hasi mata daño eri. Nos tin ku wak, nos tin ku tight un tiki mas, pasobra nan mester ripara no. Ok, nos tin ku bai hasi un tiki mas tight pa e no los mas i e no kai. Alright, awor si. Esei si, asina aki nan. Ok. Awor ki ta bai pasa dor ku esakinan e reisnan tur kasi tur ta direkshon di e palo, den un par di siman kaba mohando e palo, mohando e blachi, e wortelnan ta bai bisa, epa, nos tin algu pa wanta tene na dje, nos por chupa pega na dje ora ei. Anto nan ta bai kuminsá pega masha lihe mes. Entonces awor akinan ku mi tin asina bunita i esakinan ta sin blachi abou den tera, mi tin mi special mix di Gio Soil ku mi mea traha homemade, nan di kome awo. Asina dushi ta mustra. Awel televidente nos ta yene akinanan ku e gordura ku mi a traha, prepara fresco fresco awe meinta. Djis na e pida ku ta sin blachi mi a ponele, pa dun'é vitamina, p'e krese bèrdè bunita, p'e rèk bai halto, p'e stimulá su reisnan. And that's it. Awor mi ta tap'é bèk ku e pine bark. Esei ta pa tene tera húmedo. I voilà! E mata kinana aki un par di siman bo ta kuminsá mira e ta kuminsá pega tiki tiki i kiko ta pasa ku e bunita di e mata aki ku segun e ta pega na muraya, na palo, na tronko e blachinan ta bai kuminsá bira mas grandi tambe i ta bai yena bira mes ku un jungle akinan ok den un edishon di futuro mi lo ke mustra bosonan kon el a keda si ke men ami lo bisa keda pendiente i ku esei mi kier a konkluí awe e segmento di e parti di ivy pegá na un tronko pa un pilar gradisiendo bosonan pa e atenshon i kòrda Mi ta invitá bosonan otro siman atrobe pa wak e otro edishon di nos Tuintje ku Gio. I nos ta bek bibi direkto for di Super Do It na Shaba, kaminda ku nos ta mustra bo den momentonan aki wak ki mi tin den mi man. Esakinan ta speshal pa dekorá den bo kerstboom òf ya, si bo ta hopi kreativo bo por ponele unda ku bo kier, pero wak kon cute nan ta. Esakinan ta pa esunnan ku ta dog lovers nan, wak manera ami, mi ta stima mi nowi, awel wak bo tin diferente atrobe, bo ta wak rasanan di kachó riba dje hopi leuk ku lus, esaki ta algo Totalmente diferente. Amo a fall in love, ma bisa Lisha mi ta bay cumpra tur Lisha. Si, correcto. Ami ta bay di un parke nan, nan ta hopi bunita. Na Aruba nos tin hopi dog lovers den tur sentido, dus cada bia cu nos trece algo diferente pa loke ta e bo pet na cas, cacho y pushi, nos ta haya hopi reaccion, nan ta bay super lihe. Esaki ta un decoracion pa bo pone den bo Mi ta kere mi cu Lisha ta bringa pa e decoracion aki, pasobra Lisha tambe ta stima su cachó, manera mescos cu di mi nobi hasta bira popular e aña aki cu mi campaña cu mi a haci, Lisha hasta Hollywood a manda puntra mi cuanto pa su contrato, pero di berdad si bo ta stima bestia esaki lo ta un kerstboom totalmente diferente. E ta diferente, hopi leuk, nos tin na tur tres tienda un display cu bo cantidad ta limita, bo ta wak awoki pa gustele, manda bo Bo persona ku ta bai hasié abo ta sali bin òf no hende bin busk'é na un di e tres tiendanan pa asina bo no kere bo a haña at least un pa pone na bo kashbon i sali ku regenjas pasobra awa ta basha. Di bèrdat. Awe mi a bisa Lish ku ora nos sali dje kinan ta chèk nos chèk un boto pa nos yega pa pa bai Telaruba bèk. Muchanan aki tambe ta buskando un boto. Pero atrobe aki den den Super duet si abo ta na e momentonan ki yegando kinan para bo auto bo ta haya lugar hopi cerca anto bin haci bo compras bo sa esaki ta ambiente fin di aña Alicia Si. unda e awa ta basha awo bo ta sinti ambiente anto tur e decoracionnan cu nos tin tambe akinan pero mas cu claro na Camacuri nos tin hopi mas ami ta bay paga esakinan un rato pasobra mi ta bay pensa di hiba nan cas cumpra nan di biaha paso Alicia mari para un cos no un rato pasa ora nos a drenta nos a pasa wak un parti di e decoracionnan lugar loke nos a ripara Ta e departamento di bela un rato pasá, imagina bo, un rato pasá nan a stoke y ya pa awor aki e shelfnan ta poco bashí. Dis pa boso comprende con lihé e belanan aki ta bay pasobra no solamente nan ta hole dushi, nan ta duna bo ambiente fin di aña, e prijsnan ta bon tambe. Sí, nos tin tremendo prijs riba e belanan aki. Kinan mi e dio nos tin tres como lego so mi no por trece tur pero tin diferente model diferente holo bo tin diferente diseño riba e glas y nan ta hole hopi dushi dus ami ta tin dificil pa kies precies cua ami lo lo kier manera mi a bisa bo mi a kies cinco dus ami tin cinco Ami ke sa prome cu Pasco bo ta bolbe a hiba cinco ma. Awel aña pasa mi a cumpra Entre sinku ku dies pa henter e aña mi tin mi ami gusta Pasko pa mi tin e feeling ta esei ta un algu ku mi no ta kambia pues pa mi tin e feeling di Pasko te ainda mi tin esun di aña pasa i awor komo awor ke nobo nan mi a bolbe kumpra sinku dus pa bo sa kon kon un hende por ta ku ta E gusta belanan ta duna temporada. ambiente di bera festivo bo ta sinti ambiente di Pasko e aroma pasobra nan tin diferente aroma den dje. I esaki ta unda ku ora bo sende nan vooral anochi asina aki bo ta haya holo dushi asina aki bo ta bo ta drenta den ambiente di fin di aña di bèrdat bèrdat. I mi kier sa esakinan e prijsnan ta entre bintisinko binti ocho florin pa esakinan. I nan ta grandi. Nan ta hopi grandi. Si. Nan ta dura ful aña manera Elisha mes tini ke men abo tambe si bo ta e bo ta gusta bela Bo ta gusta e ambiente pero bo ke e aroma tambe? Ami ta duna bo un tips, un recomendacion actually. Yega pa caba pasobra ta den un rati ora di mainta, ora nan a restock e power aki e ta bashia trobe ke men yega akinan. Si, mi mes a keda surprised, el a bai hopi lihe, super lihe mes, dus mi no ta kere ku esaki ta bai wanta full te te ku Te ku temporada di Pascua, dus si abo ta bezig ta wak e programa aki, bo wak e post riba nos Facebook, ma wak ku nan a share, bin awo. Bin, buska bo bela i pa bo pa bo tene sigurá pasobra na e prijs ei bo no ta bai Nan ta yun bole bai kaminda. restock esho nan, nan ta bole bai stock atrobe, yega akinan pasobra ta den un rato e belan ki ta bai. Sí, i e ta limitá, e kandidat ta limitá, dus I mi ora no e kaba el a tin pa kaba. henter e pa pa supply henter dos luna, mi mi mes no imagine ku e ta bai asina lihé, atrobe kada Tur tres tienda a haya un tiki, Dus si bo ta di bo ta di pariba, pasa Savaneta bo wak di bo, mas fácil ta Camacuri, wak kiko Camacuri tin, si no bo last option ta akinan, pero pasa un dje tiendanan i wak kiko tin pa bo bai ku bo bela. Anto Lisha, loke tambe mi ta gusta ta ku e departamento foral di Camacuri, di lokual ku ta dekorashonnan di Pasku, ami ta bai pasa einan mas lat pasobra E weekend ke mi a bisa ku mi ta dekorá. Awor si ta ora pa dekorá, anto nos sa ku semper, manera nos a menshoná esaki di komienso kaba di e luna akinan, ami ta gusta e lusnan di bosonan, pasobra e lusnan aki ta duradero, nan ta lusnan ta safe pa bo kerstboom, pa bo kas, indoor i outdoor, pero esaki tambe ta bayendo manera pan kayente i nan ta lusnan ku ta bai di bèrdat, bo ta usa nan un par di aña sigur, pasobra nan no ta daña. Sí, esei ta bèrdat, e lusnan a bai hopi lihé mes. Bai wak kiko bo ta haya ainda, nos nos lusnan bai super lihé, nos dekorashonnan tambe a bai hopi lihé, manera tur hende sa, mi a bisa fi prinsipio, nos order ku nos a haya aña aki no ta manera nos kustumá, no ta e kantidat grandi ku tur hende kustumá, pasobra nos espasio tabata poko limitá na Kamakuri, pero esei a bai hopi lihé i nos a ta preparando pa un bigger department pa otro aña pasobra nos ta repara cu e e reaccion cu nos ta haya cu tur hende kier bin doe ta warda riba doe e departamento di Pasco y e bia aki tin tin persona ta bisa ay falta mas decoracion nos ta agree cu esey pero pa nan comprende nos banda tambe cu nos no ta tin espacio suficiente y pa nos no keda no keda rabia cu nos nos a habri uno tog pero pa otro aña nos ta mi ta kere nos ta bay back to normal. Ku nos a kustumá ka tremendo i demanda ta hopi haltu i foral e preis i foral e preisnan ku nos tin nos tin hopi tera nobo no ku e preis ei mi no mi ta pensa dos biaha si mi ta kumpra si òf no. Pero si e departamento ta bayendo hopi bon. Nos a haya tres biaha kaba stock nobo, mi sa ku asina ku nan a drenta nan a bai. Mi mes no a bai bek Kamakuri despues di mi vakansi, dus e otro siman mi ta traha einan, mi mes lo ta traha einan, pero mi ta wak kiko kon e ta. Kiko resta? Kiko resta shona? P'esei ami ta bisa bo e weekend aki nan probecha dekora bo kas, kore bai Kamakuri paso ora e kaba lamentablemente el a kaba. Ke men esei ta lokual ku e aña aki Lisha nan a konstata ku nan tin ku bin bek na e parti hasi e hopi mas grandi pasobra e demanda ta halto shona. E produktonan ta bon, e kalidat ta bon, e preis ta bon i bo ta haña kona uniko manera ku nos a menshoná bo i bo a wak tambe Ku mi ta imaginá ku awor aki tur esnan ku a wak e ornaments akinanan di di kachó, dus di e potret di kachó ku lus, tur hende ta bin baha riba dje. Ke men mi ta dis duna bo un rekomendashon, yega mas leta posibel na un di e duetnan pa bo kumpra lokual ku bo mester. I tambe nos a kaba di haya muebles. Nos tin muebles. Esei nos ke menshoná na Super Duet akinan. Mueblesnan ey decoracion super bunita pa cas a cabe yega. Sí, esei ta korekto. Nos manera bo nos a wak ta subi dje ora subi baha ku tapijt. Nos a haña un kargashon di tapijt, modelonan nobo nobo ku kabe awor nan ta bai habri nan. Nos a kabe risibí un surtido di Leenbakker. Nan a menshoná nos ku nan a haya kabinet, nan a haya. Dressers mi ka sa, nan a haya barstoel, nan a haya sofa, dus nos a haya diferente kos di Leenbakker awo ke ka kaba di drenta. Den e dianan ka pasa, den siguiente dianan ta pasa nan ta bai habri nan. Dus si bo ta bezig ku bo ke kambia algo na bo kas, pasa, mi ta kere sa ki te ora bo pasa pa wak Bo tin ku yega shownan, kiko anto nan haya. by the way, bo mester like e page di Super Do It, di Do It, Hopi pasobra importante. einan bo ta wak tambe, nan ta pone atrobe tur e specialsnan, nan ta pone beneficio, pero nan ta pone manera ku articulonan nobo yega, bo sa ki ora por bin. I nan ta pone pa bo wak tambe kiko nan a haya. Ke men, hurry up, hasi lihé, no pèrdè tempo shownan, pasobra kinan bo ta haya tur kos ku bo mester. Si, si bo no a like nos page ainda, Do It Center Aruba, please like e. Y si nos Instagram tambe ta Do It Center Aruba, follow nos tambe pa bo ta full up to date pa tur loke ku nos ta haya. Y vooral pa e temporada di fin di aña aki tin hopi, hopi kos ta bay bin ora aki. Constant nos ta bay update loke ku nos ta haya nobo, kiko tin special. So ta bay tin e special tambe ku ta pa e fin di aña. Y ya ku nos ta toka tema di Kamakuri un rato pasa, ban kòrda riba e orario di Kamakuri. Kòrda ku Do It Center Kamakuri ta habri den siman. te ku shete or di anochi. Dus ta nos ta habri ocho or di mainta òf ta shete or di mainta te ku shete or di anochi na Do It Center na Camacuri. Dus bo tin sufisiente tempu tambe pa hasi loke bo falta pa loke ta dekorashon di Pasku. Danki Lisha, mas aki rato nos ta bai haya mas e rekomendashonnan tambe ku nos ke pa abo sa kiko tur ta specialsnan, tur e merkansia nobo ku tin tantu akinan i na Savaneta i tambe na Camacuri, kinan bo tin supermarket tambe lo bisa bo tambe yega pasobra e ta full gestock kaba ke men bo no mester wara pa kumpra bo artikulonan pa prepara pa bo fiesta, prepara pa bo get together Abo boso mes ta organisá un Christmas dinner na kas, awel yega akinan bo ta haya tur kos tambe den e parti di supermarket. Mas aki rato nos tin muchu mas pa abo akinan bibo i direkto for di Super Do It. Queremos extenderles una gran invitación a todos nuestros televidentes de Telaruba para que sigan bien conectados con Primera Plana con Alejandra Forero, que transmitimos de lunes a viernes en nuestros tres diferentes horarios a las 6 y 30 nuestra premier. Tendremos nuestra repetición a las 7 y 30 de la mañana y a la 1 de la tarde con las mejores noticias locales, internacionales, todos los sucesos que les dan la vuelta al mundo, noticias de virales, noticias de farándula y muchísimo más. Así que todos los días tenemos una cita aquí en Primera Plana con Alejandra Forero. Edwin, danki, Luti, danki tambe. Y laga nos keda mas leu ke pantaya grandi. Like nos, share nos y comenta riba nos deportenan pa asina nos join nos den e combersacionnan riba nos plataforma social. Mientras tanto nos ta keda dushi sin aki bou di e bendicion di un palo y awacero cu ta yobendo. Pa nos ta un placer di ta akinan for di Do It Center. Nos ta na Shaba. E yobida aki lo keda ainda te rond despues di diesenor y despues di esey ta keda nubla ata ariba ne Tres or, cuatro or kisas nos tin un tiki solo, e ta bolbe bira nublá atrobe y pronostico ta bisa pa despues di dies or awenochi por tin chens pa yobida atrobe, pero atrobe e ta depende na unda bo ta y mi ta spera ke lo ta tur caminda pasobra tin hopi actividad pendiente awenochi, entre otro loke nos tur ta pendiente di dje ta sendementonan di luz na web. Papiando di sendemento di luz na web, nos tin hunto cu nos Arabella Colina di fundacion di Mary Joan Foundation cu awenochi nan tin algo na web den sendemento di luz. Nos ta cambia pa Reja Jas. Nos tin cu cambia pa Reja Jas. Bon dia Ivancho, bon dia Santa Arabella. Bon, danki. Sí, nos tambe ta pendiente, mi ta skuchando bo. Nos ta pidi Papa Dios pa no yoba awe nochi, No, sí, awe tin pa tur hopi hende por aktividat. disfrutá. Sí, henter e fin Sí. di siman aki ta mustra ku pa mañan kisas tin un tiki mas i djadumingu ta bai tin un tiki mas. Ke men nos ta den e temporada di yobida i ta e ta impredisibel direktamente. Bo por haña algun indikashonnan Pero no ta tur ora e ta funciona. No, esey ta Comenzá, Papa berdad. Dios ta dicidi tur cos Amen. y esey ta loke cu ta tumando lugar n'e momento aki. Sigur cu si. Nos ta dilanti un celebracion di, of laga nos pone así, dilanti un fin di aña caminda Mary Joan ta keda afo tampoco, tin diferente actividadnan na caminda. Si, Ivan. Nos tin awe, no manera cu Ivan dja bisa, nos lo ta na web, fundraising. Nos tin diferente regalitonan ku nos ta bende. Bo sa tin biaha bo ta buska algo chikito na un prijs rasonabel, pero nos tin eseinan tambe i nos tin e famoso pan ku ham di Robert. Dus, nos ta verwacht e rij largo. Amo ke henter e aña e tin ham. Increíbel, no? Sigur ku si. I Hopi dushi. Hopi dushi tambe. Dus e ta awe nochi ku nos. Nos ta gradisí esei tambe sigur. I nos tin fruit punch hopi dushi traha. Nos tin ponchi crema, boter chikito. So ya, nos ta, bo mesa nos ta promote tambe pa ta consciente tambe no di alcohol. Dus, pero e ta un fundraising, dus boternan chikito, fruit punch pa bo disfruta y mas regalitonan. Paso ya, e aña aki ta diferente pa nos, no. Nos no tabata tin un di nos eventonan mas grandi cu tabata ta e anualmente e Pink Walk. Pero nos tin cu sigui recorda fondo. Dus e ora ei nos tin, nos ta bay ta na web awe nochi. Awe nochi ta bay bira un anochi hopi grandi. Mi ta mira e set up cu ta tumando lugar. Bo ta duna e ya caba e inicio cu ta bay tin un evento un poco mas grandi cu aña pasa. Mi ta magina cu tin mas instancianan manera boso cu tambe lo tey pa asina ki haya oportunidad di ofrece loke nan ta recorda fondo cune. Sí, sigur. Esey ta dor cu e aña aki caba web tambe tabata tin su open dag. Open dag. Y no, y e grupo cu tabata tey tambe a haya oportunidad si nan tabata kier tey awor aki tambe. Sí, awe nochi ta bira grandi. Sí, desde ora nos ta total ocho, bo ta bisa, Fundacion of organisacionnan cu lo ta awe dus haciendo fundraising na web tambe. Fundraising. Pero prome ke aña caba ainda boso tin mas actividad? Si, nos ta bay tin dia 30 di november nos tin un wine and cheese, pero e no ta djis wine and cheese pasobra e ta e parti di nos tin un banda tambe. Ku lo animá i lo toka pa bo por bo por baila. Nos tin grupo di aguinaldo. E ta bai ta di dia 30 di novèmber di ocho or pa diesunor na Simar, e patio di Simar i e ta kosta shen florin. Dus nos ta Tene invitá kuenta ku tur esaki ta hende. e ta e ta e meta ta pa rekoudá fondo. Sigur ku si, esei ta importante pa tene na kuenta i nos ta invitá tur hende pa ya yuda nos kumpra ticket serka nos na na ofisina mes. Nos ta situá na Kaya Appeldam dos. Dakota, nos a muda kor hopi hende ainda ta pensa ku nos ta bai sí, pero nos a muda, nos nos ta den kaya Appeldam dos patras di PS Tindo School i kualke kos nan por yama nos tambe na 594 09 19. Bo mester tòg mi kier aprovechá e oportunidat ku nos tin bo aki na Arabella. Manera bo sa bo ta un vaste klant ku semper ta duna nos informashon. Kon e aña aki a bai pa bosonan? E aña aki el a bai el a bai bon ya kon bo bisa nos bisa stabil pero tambe kasonan no ta sigui bin si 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 e parti ku nos ta haña importante ta wak nos ta un grupo di sosten y nos ta hasi kosnan aktividatnan leuk bèrdat pa nos klientenan. Workshops tur esei, pero moisa e ultimo añanan nos ta enfoca hopi mas riba e salud mental, emocional tambe. Claro. Anto esei nos tin un bon samenwerking via INSAM tambe y e otro afdelingnan tambe, pero cu anan mes ta purba tambe ora cu e pashent yega cerca nan, si nan ta haña cu ta echt necesario nan ta acerca nos e ora, si nos por vang nan op. Si nos por yuda nan ku e parti di psikoloog, e famia. Dus eseinan ta parti nan ka krese hopi. Nos ta papia hopi bia tin bia di selebrashon ku ambiente, pero e kos mas prinsipal ta e ayudo, e sosten, amor i kariño ku bo ta duna un hende ku ta den mester di dje. E momentonan di mas duru hopi bia bo ta sinti. Sa akinan mi ta bai kon mi sa konta mi dianan Correcto. Antonio no mester asina. No, p'esei mes nos ta heta hopi importante tanto pa e persona mes ku ta bai ku ta pasando òf ta bai pasa den ful e trayektoria pero tambe esunnan na kas paso tin biaha nan no sa kon pa dil kuné no kon pa nan bai kuminsá trata ku e persona awo anto pa nan tambe e ta un guia kon por yuda nan bo sa pa e ta mas fásil. Tanto pa e persona y pero tambe pa e sernan kerí. Sigur cu si. No, esey ta cos di mas importante, no. Celebracion ta bunita semper, ambiente ta dushi, pero Bo mester tin bo e balans, no? Pero e momento boso ta pensa celebracion ta djis pa recauda e fondo, pa boso tin e fondonan necesario pa yuda, pa sigui yuda. Sigur Esey cu ta e si. motibo pakico tin e celebracionnan cu bos ta haci. Si, no, sigur. Es p'esey mes, dor cu mi ta bisa nos no tabata tin e caminata, e ora nos tin cu purba vervang, paso uiteindelijk nos meta p'e aña aki ta 100,000 florin. Ya, dus nos a bin ta haciendo otro eventonan chikito, mane nos dia cu nos a haci 17 aña, nos a haci e tabata un concierto, pero e tabata open, pero toch nos a haci un diki fundraising, nos a bin ta colecta full luna di october tur e djasabranan, dus nos ta purba toch di por yega na nos meta cu ta 100,000 florin. Con Y a nos bay ta con a bay agradecido, cu no? e collecting riba caya? E collecting a bay bon. Nos lo bai saca un relato tambe cuanto nos a collect. Dus esey ta pa nos ta importante pa comunidad sa tambe kico nos a collect riba caya. Y tambe nos ta hopi gradecido na e scolnan. Pasobra e aña aki nos a acerca scolnan via di via di un carta puntrando nan si nan ta apoya nos pa bisti na ros dia 18 di october. Pero tambe si nan ta willing si por pa un contribucion, dus un cosa, un collect na school. Y mi tin cu bisa hopi hopi danki pasobra nos a haya hopi school cu a yuda nos den e parti ey. Esey tambe tabata un gran ayudo pa nos, bo ta bisa, fundraising di 2024. Fantastico, tremendo esaki ta, Arabella. Nos ta contento di tende cu cos ta bayendo bon. Anke manera ku bo bisa un rato pasá, bo ta haña un bònt ku miembronan di bo famia ku ta bira bo famianan nobo. Tin ta logra, tin no ta logra i bo tin ku biba ku nan. Bo tin ku biba ku e famia, bo tin ku biba ku e emoshon, bo tin ku biba ku hopi kos ku ta djis simplemente tin biaha selebrashon. Pero e selebrashon ta importante, pero e meta prinsipal pakiko Mary Joan t'ei ta pa e duna e apoyo na esnan ku ta pasando den difikultat. Sigur ku si. I ta algo ku nunka bo no sa ki ora e ta ei. No. Ki ora e ta yega, ki ora e ta bati na bo porta. I p'esei mi ta kontent di ta mi ta menshoná nan tambe oke. E Stichting Bob, den e kaso di bosnan komo dama, e Stichting Bob ta hopi importante pa bo hasi bo bishita. Na e kabayeronan tambe tin e e otro organisashon ku ta pa spesialmente kanser na na prostat. Hasi bo kontrolnan na tempu pa asina ki bo por evitá momentonan indesea. Sigur cu si. No, e ta importante pa nos keda controla. E, mi bisa, ora cu bo ta mas yong cu 45 aña, corda e, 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 e control di bo mes, e, e auto-examinacion ta importante, ya. Importante. Hopi importante y ora bo ta haya bo cita na Stichting Bob, corda bay. Corda bay. Ta importante y awo ya, awo el a cambia di nomber, no? Awo nan ta abo. Dus e ku ta tres diferente pero hopi bon ta contento ku algo asina bin tambe pasobra esei ta e parti preventiva di salud di nos no. Ke men e ta algo hopi bon pero nos tin ku keda controla semper y semper ta agradecido pa cada momento ku nos tin den bida pasobra manera bo a bisa awor nos no sa kiko tin despues. Exactamente. Bo ta kere bo ta bon bon pero bo no sa kiko ta pasa. Asina mes. Y tin hende ta haña recaida den dos aña bek no. Ya. Dus pa e hendenan ta konsiente ku kontrolá i keda semper ta pendiente kon bo ta sinti, no tene miedo, bai bo dòkter kas, no keda kana ku duda paso dor di tin e miedo esei por stroba bo den bo parti di di bo ta bisa pasa den e trayektoria mas fásil i e rekuperashon tambe no. Sí, hopi biaha e miedo ta un kos ku hopi hende tin miedo, nan no tin nan no ta durf nan no ke haña mal notisia. Sí, e ta bèrdat, no, e ta un parti di nos, no, un parti humano, pero nos tin ku purba di ègt ta sobrepasá e parti ei i si nos bringa e miedo, nos mes ta hasiendo nos mes un bon. Eksakto. Pero si nos keda ku e miedo, nos por ta lat. Hopi bon. Asina ta, Arabella, mi kier a duna bo oportunidad pa invita tur hende trobe awenochi na e tremendo ambiente cu ta bay tin na nos compania di awa y coriente, web. Pasa eynan paso spectacular e ta bay ta. Nos ta pidi Papa Dios si coopera pa e evento tuma lugar manera cu ta planea. Te na e momento aki, segun modelonan di satelite ta mustra cu despues di dies or kisas tin Un poco yobida, pero mi ke say no, pero ya, nochi ta bira sco tempran. Sí. Ke men, boso no ta bay tey? Nos tey y pasa, e ta algo bunito, ta algo pa famia, mane mi ta bisa un anochi di famia, ban Ban tur huntu uni, ban selebrá huntu bida i e oportunidat ku nos por ta einan i pasa bishitá nos stand, nos ta stand number dos. Stand number dos. Ha, pasa bishitá nos, warda e pan ta kla ta warda bosonan. Esta bon, esta bon. E pan, e sabroso pan ku ku ham, ham di Pasko. Si. Tremendo. Arabella, hopi hopi danki. Danki. I tin chèns ainda ku nos ta wak bo? Sí, sí. Sí, no? Tin Sí, chèns tin ainda nos ta chèns ku, wak. pasobra mi kier ku next time ku mi bin, promé ku dia 30, mi por bisa nos ta sold out. Hopi bon, esei ta hopi bon. Danki, Arabella. Danki. I nos ta topa awenochi sigur sigur. Masha danki. Nos ta desea bo un felis dia. Nos ta bai kontinuá ku mucho mas. Promé ku esei nos ta bai den un pausa pa nos bin ku nos siguiente invitado. Awe no ta trata aki di únikamente un stashon di televishon, nos ta parti di komunidat. Wak nos i konektá ku nos riba social media i asina lo por ta parti di un kombersashon ku lo hasi un diferensia. Nos tin un kompromiso pa trese notisia konfiabel, deporte, entertainment i muchu mas. Sigui nos kontenido riba YouTube, Facebook, Instagram i nos app. Keda pendiente di nos transmishonnan bibo riba social media. Kòrda ku bo opinion ta importante pa nos, p'esei laga nos konosé kiko bo ta pensa pa yuda nos duna forma na e kontenido ku abo gusta. Kompartí bo opinion i pensamentu ku nos. Ban eksperensiá huntu e pulso di e nashon ku storianan ku lo touch bo kurason. Y nos ta bek akinan for di Super Do It na Shaba. Dushi ambiente hom. Tempo ta masha dushi mes sabroso. Asina mes cu nos ta hayando e bendicion di e awacero akinan pasobra ta hopi awa. Nos ta asina contento. E ta nifica tambe si bo wak bon esaki ta e temporada cu awa ta yobe bo ta sinti bo echt e ambiente dushi di fin di aña. Bo sa cu fin di aña a yega. Ta p'esei hunto cu nos tambe nos tin esnan di formacion social, tanto Nicole como Jessica ta hunto cu nos pa nos papia un tambe un tiki di tur locual cu a pasa. Bo ta corda cu nos mes ta ta seca nan ultimo aña kinanan. Nos ke bay wak tambe con a bay ke muchanan, con a bay ke parti kinanan, vooral nos mucha muhernan cu tambe awo ta permiti pa ta den formacion social. Nos di tira un bisto rato pa wak con esaki a bay y kico ta next coming up riba nan agenda. Feliz mainta! Bon dia, bon dia. Bon dia, bon dia, señora, como bai? Contame un poco con e aña a bai desde cu nos a bishita bosonan na e apertura e comienzo tambe di e parti di e boso a recluta e hobennan pa e parti di formacion social. Si, mi tin cu bisa cu el a bai hopi bon. Na augustus nos ta nos a termina e grupo di mucha muhernan. Mi tin cu bisa cu super contento cu esei a bai. Bo mester di dos grupo di damas cu nos a start. Y nan a experiencia hopi. Nos a bai Corsou cu nan, nan a mak mi SVT na Corsou. Dus super contento con esey a bay. Nos a cuminsa augustus caba tambe cu un grupo nobo, SVT 18, di mucha homber. Y esey tambe ta bayendo super bon. Nos a cuminsa cu un grupo toch basta grandi, anto awokina nan ta ya caba bezig ta rond af e prome parti di e trayecto. Wow, ke men. Y cuanto mucha ora a caba esaki? Mucha muher? E mucha muher nos a caba cu shete, si toch? Si, shete, corecto. Y e parti di mucha homber con esaki nan a bay? El a bai bon. Nos a kumsa tòg un grupo di, nos tabata tin diestres hóben ku nos a start kuné. Awokinan nos ta diesdos hóben, dus esei ta bon ku ya un un hóben so a kai afó lamentabel genoeg. Pero si nos tin diesdos hóben ku ya kaba ta finalisando e promé parti di trayekto aki. Eigenlijk esei ta un di nan tambe hopi mas duro tambe, pasobra bo mes sa ta den e bida militar no ta fásil. E parti disiplina, lanta, skucha i tende i hasi no ta fásil pa e hóbennan. Dus mi ta contento cu djesdos hoben a sector y ya caba nos ta bezig ta buscando bijvoorbeeld stage plek esey nan ta bay cuminsa otro aña cu de stage. Tres biaha pa siman. Dus ya caba nos ta bezig esey pa rond af e partynan cu januari ya caba nan por cumsa cu nan stage. Esey ta hopi bunita cu nos tin awo hobennan ma miho prepara y cu sa tambe por ta den ki richting nan ta bay tambe. Por ta hopi ta keda y nan kier enfoca riba e parti militar pero otronan cu kisas ta bisa bo sa cu esaki mi ke dal un stap mas grandi mi ke bay den otro richting Nicole pero ta bunita tanto mucho muher como mucho homber cu a make. Si, anto esey mi ta haya bunita tambe den e trayecto ta Ku si mi mester usa un voorbeeld di un hoben djeshete aña e nunka no a traha, el a bai skol, esei no a work out pasobra atrobe e no a gusta e manera di enseñansa. Anto mi ta kòrda e promé siman el a bisa mi, Juffrouw, kon mi ta bai hasi na stasio? Mi a bisa, Bo sa, bo por sea bo mes, si bo tin pregunta, hasi e pregunta, sierto, sea habrí, anto asina bo ta bai siña. Anto ora mi yama ku mi ta puntra nan na stasio kon ta bayendo, nan ta manera, no, e ta bayendo super bon. Mi ta bayendo asina bon ku awor ki ya kaba por ta e por haña algu despues. Anto mi ta bisa Conchale bo sa nos ta bon bezig i nos ta tòg pa empoderá tur e hóbennan pa por ta bo no mester sa aktualmente kiko bo ke pero purba bo mester ta si habrí pa purba i wak kon esei ta kai pa bo. Anto esei mi I ta e haña tòg disiplina bunita. yuda nan tambe no? Exactly. Nicole nan ta haña struktura, nan ta komprondé ku e kosnan no no ta tur bia bo tin ku wara pa kon nan bin na bo, bo tin ku traha p'e. I bo tin ku tambe komprondé ku den bida akinan bo mester traha den formashon, por ehèmpel, di gruponan. Bo tin mester traha ku otro hende, bo mester ta un teamwork. Sí, anto eseinan ta siña ya kaba den e eerste fase. Nos mester ta honesto, komo un ser humano nos tur tin nos ups and downs, nos tur ta pasa den nos kosnan, pero mi ta haña ku ya bo tin bo tin un famia, bo tin un guia ku si akaso algu bai fout nos ta ei, nos semper ta bisa nan nos semper ta ei, djis bo mester komuniká, informá. Anto ora tòg wèl bo por yuda den e parti ei, pero tambe bo ta ser konosí ku bo mes. Ora bo ta haña bo mes den situashonnan ku por ta no ta agradabel òf bo ta bo ta tin un konfushon manera den algu, bo ta siña, oke, mi ta bira un persona mas duru den e momento ei òf juist mi mester un tiki mas guia den esei. Anto tòg bo ta bo ta tuma e tempu pa desaroyá. Dus esei mi ta kere tòg wèl nos ta siña, no? Bo ta bo ta siña, nan ta siña di nos, anto nos tambe ta siña di nan. Pasobra trust me, niun hopi no ta meskos. Dus bo bo ta siña, anto bo nos nos mes komo profeshonal mester keda habrí pa semper bo por siña algu. Mi gusta e parti enano ku bosonan tin hopi pasenshi Nicole manda mi ta wak hopi dedikashon pa traha ku hobennan kòrda manera ma ma haya bon loke bo bisa nos tur tin nos ups and downs tur edat i bo ta komprondé ku nan tambe tin hopi duda nan ta pasando den kambionan mi ta bisa atrobe di ta un un hoben pa bira un hoben adulto tur esei ta hunga un ròl pero Ku bosonan ta duna nan atenshon nesesario pa mustra nan ku sí por, esei mi ta haña great. Pasobra pa bo traha ku mucha atrobe ku hóbennan, bo mester tin hopi pasenshi. Asina mes, sí. Sí. Kiko ta e next step e ora di bosonan? Awor ki nan nos ta bezig ta promoviendo, nos a kumsa ku inskripshon pa grupo damas atrobe, SVT tres damas. Jammer genoeg biaha pasa nos no a logra haña un grupo sufisiente grandi pa kumsa, pero nos no ta give up. Nos ta e parti ku nos ta keda push. Nos atrobe nos ta bezig pa inskripshon pa e grupo di mucha muhé damas ku ta start kuater di mart, pero atrobe nos tin un fase di preselekshon ku nan mester bin inskribí, intake, hasi sporttest, etcetera, etcetera. Dus hóbennan ku tin interes, damanan na prome instante di diesshete aña te ku mas o ménos un bintisinku aña, no hesitá bin serka nos inskribí mas pronto ku ta posibel, pa asina nos por kumsa ku e trayektoria di selekshon. No mata si semper nos ta bisa ku nos ta keda tòg open pa otro aña nos tin semper nos tin dos grupo awor kina nos ta inscribiendo un grupo di mucha muhé pero si tin mucha hòmber ku tambe tin interes tambe laga nos sa si atrobe akaso hopefully not ku nos no logra ser un grupo nos lo sta switch orina no kumsa ku un grupo di mucha hòmber na mar. Dus tur kos ta dependiendo awor kinan kon e trayekto ta bai di inskripshon di mucha muhé pa nos en bèrdat kumsa ku un grupo di mucha muhé pero si no por e ora nan grupo di mucha hòmber pasobra ku nos tin tur kos available e kapasidat anto jammer genoeg ta si nos no logra ser un grupo e ora nan bo ta bisa ku tin hóbennan ku si tabata kier na e momento einan no ta haña un chèns. Awor Nicole, unda por hasi inskripshon? Desde awe por hasi esei? Sí, nos ta cuminsa ya caba riba nos Facebook page. Por yama nos na oficina sinku dos dos, sinku tres sinku dos. Tambe manera mi a bisa riba nos Facebook, nos tin un cel tambe, dus por manda WhatsApp na sinku seis kuater, sinku tres tres nuebe, sinku seis kuater, sinku tres tres nuebe. So hopi biaha e WhatsApp ta hopi mas fácil pa nos comunica. I nos ta ei Ki pa edat yuda pa tur ki edat hende. e mester ta? Nos ta kuminsá ku diesshete aña pa bintisinku. Diesshete te ku bintisinku. Sí. Pero e ta hopi bon pa nan hasiel di awo. Si, nan Pasobra anytime. manera menshoná tin algun kosnan ku Tin e bosonan parti di lo kier selekshon ku nan juist mester e pasa selek den. e pa selekshoná. I manera nos a splika tambe tin biaha bo ta haña informashon, bo no sa presis kiko e ta, dus mi ta ègt pidi tur hende, bes bo ti bo tende algu, bo skucha algu, mihó bo tòg wèl informá di bo mes, pa bo mes, bin papia ku nos, pasobra tin biaha por ta bo ta kere ku ta algu otro, anto ora bo bin haña bin einan pa bin eksperensiá kon e ta, e ta algu ku tòg ta kai bo bon. Dus sea habrí en sea positivo, anto buska bo informashon. Mihó bo ta informá ku bo lamentá. Sí, korekto. Hopi danki na bosonan. Jessica kier bisa algo mas? Sí, atrobe mane mi kòrsluit ku Nicole tambe loke el a bisa. Tin hopi ora tin ora tin duda, pero mi a bisa no hesitá bin serka nos, nos ta duna bo informashon, bin hasi aktividatnan. Tin ora bo ta haña hopinan ku no ta hopi interesá, pero Asina ku nan bin kazèrna boso nan ta haña e vibe un tiki kon e ta, nan ta gusta, nan ta keda, nan ta bin apliká, nan ta sigui hasi tur e trayekto i nan ta drenta den e grupo i nan ta kab'é. Dus esei ta e parti bunita tambe ku bo ta wak ku hóbennan ku ta indesiso ta krese ful durante e aña ku nos ta bezig ku nan i ora ku nan kaba nan ta ful un otro hóben, bo sa, e famia tambe ta kontento pasobra e hóben por fin a haña e kaminda. Dus e ta hopi bunita pa wak e eksperensia esei. Hopi danki na bosonan pa bini awe y comparti e bunita noticia kinan cu e hobennan tanto damas como e mucha hombernan e caballeronan so wanda bira mucha homber caballero cu nan a a termina y cu awor aki tin ya e posibilidad pa inscribi e grupo ta pa pa ta bay forma awo ke men abo tambe hoben si bo tin duda bo no sa ki bo kier no ta nada pero bo kier haci algo diferente bo kier bo kier experiencia esaki e ta bay yuda bo. Pasobra na final di dia bo ta gana experiencia, conocemento y ken sa cu esaki ta loke ta bo yamado, esaki ta loke bo tini pa haci den bida. Ke men give it a try. Danki na boso nan, Masha Nicole danki en Jessica. Xiomara pa oportunidad. Nos ta wak pa otro aña atrobe nos haci boso nos mainta cerca nan, pasobra di berdad un ambiente hopi dushi y pa mi wak hobennan riba un bon caminda, bon forma, disciplina y cu hopi gana di di push pa bay dilanti, esaki ta algo hopi bunita. Aki rato nos ta bek for di Super Duet. Pa awe esaki tabata tur, kuida e kurpa, kuida e mente i kuida e pensamentunan. Tambay clear. Bo feedback ta importante pa nos. Serio! Konektá ku nos riba nos plataforma di social media, like nos FB page, subscribe riba YouTube i bisa nos kiko bo ta gusta i kiko abo kier wak. Hola, yo soy Alejandra Forero y quiero extenderles una gran invitación a todos nuestros televidentes para que siempre estén en sintonía de nuestro noticiero en español Primera Plana con Alejandra Forero a través de Telearuba para que estén contextualizados con todas las noticias locales, internacionales, sucesos, noticias virales y muchísimo más. Recuerden nuestros horarios todos los días de lunes a viernes a las 6 y 30 de la tarde con nuestro nuevo horario. El siguiente día tendremos la repetición a las 7 y 30 de la mañana y a la 1 de la tarde. Así que bien conectados con Primera Plana con Alejandra Foré. Hasta aquí nuestra información por el día de hoy. De parte de todo nuestro equipo de trabajo, les agradecemos como siempre por su fiel sintonía. Continúen con la buena programación en Telaruba. Nos volvemos a ver en una próxima emisión. 3, 2, 1, clear. Mi nombre es Jerica Benítez, trabajo en el departamento de Telenoticia, en el área de primera plana. Recuerda seguirnos en nuestras redes sociales porque tu opinión es muy importante para nosotros y queremos saber qué te gustaría mirar. Y nos ta yegando na e parti final di otro edicion di Nos Mainta hunto cu Lisha. Lisha y Xiomara. Claro, y prome cu nos bay nos tin bon noticia ainda, Lisha kier recorda. Ainda tin mas? Si, e horarionan, no, cu nos bay haci compra, nos specialnan cu tin e weekend akinan, Lisha. Si, laga nos pasa riba riba e horarionan, kòrda ku e Doet Center na Shawat habri di ocho di mainta te ku nuebe ora di anochi, djaluna pa djasabra i djadumingu nuebe pa dos. Nos tin Doet Center Kamakuri ku ta habri di shete ora i mei pa. shet'or di anochi, djaluna pa djasabra, djadumingu nuebe pa dos, i Savaneta ku ta habri di och'or pa seis'or, djaluna pa djasabra, djadumingu nuebe pa dos. Kòrda riba e weekly specialsnan ku nos a kaba di saka wak nos Facebook page, bo ta haya tur e specialnan ku tin diferente departamento i keda pending pa nos Black Friday announcement ku ta sali den e dianan aki, djaluna algo bòm riba nos Facebook page i lubida si bo mester un regalito pa kompania, pa kolega, nos tin gift cards available, nos ta custom made esakinan na e suma ku bo ke, na e design ku bo ke, nos tin un design standard kaba, dus esei ta posibel, just contact nos i nos ta regel esaki pa. Hopi bon, hopi Bonito bon. regalo. E ma tene riba un djaweps e ta, no? Black Sí, Black Friday? Friday e aña aki nan cambi'é. Ah, nan cambi'é. Ah, wel sí. Pero bo ta pendiente. Djaweps nos por bin shop, trankilamente. Djaweps ta Thanksgiving, no? No, nos por Dus shop. p'esei Sí. tambe nos grocery ta full gestock, no? Ja. Pa Imagina lok tur bo, hende ta ku tur ta ta hasi e trae otro. sena di Thanksgiving, nos tin turkey, nos tin ham, nos tin e filling di cranberries, e filling pa den Tur e shop. pa den e turkey, pa bo traha bo cornbread, tur kos nos tin den e departamento di groceries. Awel Lisha, nos ke gradisi bo un bes mas pa permiti nos ta kinana pa komparti un mainta super dushi i atrobe wak kon nos ta pone asta displaynan kon abo por dekora bo kerstboom. Si e weekend aki ta bo weekend di dekora mas koko di mi, wak nos ta dizuna bo algun ehempel, pero na Kamakuri bo ta haya mas ehempel di kon pa bo dekora bo kerstboom. Si esei ta korekto, kòrda na Doe Center na Kamakuri tin tur loke ta dekorashon di Pasko. Na e ornaments ku nos a wòrdu di wak awor e di e bèdsnan si tin na tur tres tienda, diferente kos tin na tur tres tienda, e belanan kòrda kore bai Hombre, kumpra bela asina ta ku hole ta masha recién dushi. E tras, ma gabi hole Hombre, su tras olor tambe. I keda aroma pende masha pa nos masha Black dushi. Friday special ku ta saliendo den e dianan. Ke men ami ta bo kuminsá awor aki mes. Ami hasi propaganda pa algun hende kaba ku drenta aki den, mi di ku nan tene ke bira member pasobra ta benefisio so tin. Exactamente. Y nos ultimo show ta aki den. Keda pendiente p'esey na den luna di december. Yes. Tur Masha cos bon, danki, masha bon danki, weekend. dushi weekend, cuida curpa y. Te cu djaluna cu Dios Te cu djaluna cu Dios ke. La Voz de América presenta. Republicanos divididos por la nominación de Matt Gaetz a fiscal general de Estados Unidos. ¿Quién es Pete Hegseth, el nominado a dirigir el Pentágono? Fricción entre Washington y México. Claudia Sheinbaum responde a críticas estadounidenses sobre política de seguridad. Y en cobertura desde Perú, protestas antigubernamentales se toman las calles de Lima mientras líderes llegan a la cumbre APEC. Bienvenidos. Una tormenta política en el legislativo de Estados Unidos está causando la postulación que hizo el presidente electo Donald Trump para fiscal general. El elegido, Matt Gaetz, hasta ayer fungía como legislador por Florida y era a la vez investigado por presunta mala conducta sexual. Carolina Valladares nos tiene los pormenores. Carolina, ¿qué se puede esperar de esta investigación? Jasmine, pues coincidencia o no, lo cierto es que los resultados de la investigación tenían que salir a la luz esa semana, pero para malestar de los demócratas hemos conocido hoy que el presidente del Comité de Ética, el comité que lo está investigando, pues ha dicho que como Matt Gaetz ha dimitido de su escaño, pues no hace falta seguir con la investigación y por lo tanto los resultados del documento no van a salir a la luz, ha dicho. Por inesperada y polémica, la decisión de Donald Trump de postular al republicano Matt Gaetz para fiscal general de Estados Unidos causa revuelo en el legislativo y promete dividir a los propios republicanos. Creo es una tontería. Tal vez el presidente lo está recompensando por serle un soldado leal. De ser confirmado, Gaetz lideraría el Departamento de Justicia, el mismo despacho que durante años lideró una investigación en su contra por presunta obstrucción a la justicia y por presunto tráfico sexual. Pero Gaetz también se enfrentaba a otra investigación del Comité de Ética de la Cámara Baja por presunta mala conducta sexual y consumo de drogas ilícitas, una investigación de la que se desentendió tras la nominación de Trump. Matt ha dimitido y ya no es miembro del Congreso. La dimisión de Gaetz tuvo lugar apenas horas antes de que el comité tuviera previsto deliberar si publicaba un informe sobre su conducta. La investigación cesará y no se emitirá ningún informe en ese momento. La decisión ha generado disputa puesto que los demócratas insisten en que se difunda su contenido. Pero con informe o sin él, algunos senadores republicanos dejan claro que la confirmación de Gaetz como fiscal general podría enfrentar desafíos. No creo que sea un nombramiento serio para el fiscal general. Necesitamos tener un fiscal general serio y espero con ansias la oportunidad de considerar a alguien que sea serio. Y Jasmine, noticia que hemos conocido hace apenas pocos minutos, y es que Donald Trump ha dado a conocer quién será el próximo secretario de Salud de los Estados Unidos, y no es otro que Robert Kennedy Jr., conocido por ser su ex rival en la contienda, ahora aliado político y también conocido por su postura y visión de ser una persona, pues, que apoya la visión de los antivacunas. Así es, Carolina, y el nominado por Donald Trump para el cargo de secretario de Defensa es Pete Hegseth, militar retirado y presentador de la cadena de noticias Fox. Anthony Belchi nos informa que su experiencia limitada en temas de seguridad nacional también causa cuestionamientos. Propuesto a Pete Hegseth como nuevo de defensa de su gobierno.